Kha le lungdam ei, tu kik ciang ni ei. I pastor pa in ah hih vai ding tawh kisai pen kum lui pek a hong hopih hi. Ahi zongin ah tu laitakin na theihsa maw, Mandalay pen inn hoih tata teng a cim mang hi in ah. Pasian in ah ko ka biakinn uh la bangmah ci lo, ko inn zong la khang lo, ka inn gei khua that thumthumte cim mangin ko a bangmah ci lo. Tua kawmkal a Mandalay khuasung paite inn khawng cimin mi a liam a sih khawng, nidang ka pawlpi uh ah ka upa uh Zangkong a piau a sawt nai lo, Mandalay a vai tawh pai Topa zong an sai ah an nekna pan i ta inn cimin na dengin na si in, tua a luang bang pen ni nga ni zan 11 dong tua Zenkhoi zongah a luang hong tung ziahziah, kilawn ziahziah, a luang 300, 400 cih banga mawtaw nawn ziahziah hi in ah, tua sungah zong kibuai, tua kawmkal ah Pasian in hong kem cih phawk tak ciang lungdam luatna tawh piakkhiatna kipan leh ka kipat uh ciangin a mun tuamtuam pan a mute in ah ko zong, ko a zong piaksak in, piaksak in cih tawh tu dong a paisuak hi in, zan khawng zong tu tung kik leng tua mah a kizom ding cih dan hi in cin ah, Pasian thupha hong bawlsak ahih man Topa min phat ing. Tuate amah i puante pen lopa dan a dum zihziah hi in ah, lo nona hi in, i puan a dum mahmah i lungngaihna tawh zong i mai gumsak loin nuih maisak ding cih khat maw? Kha le nui photphot ding hi. A tua va nuih bang i gen takte pen pawlkhatte bangin pen zi kai kei in a mu bang hih tentan kei in ah, tua bang om lo ding, nui pah ziahziah ding. Ciamnuih khawng a kibawl ciang a nui cih bang pen a sen niam lua. Nui hun la lel in nui nui ding. Kamtuam paupau ding, Pasian phatphat ding. Tua hi leh Topa zia pen eimah le innkuan sung i maban ah Topan tavuan hong la toto ding ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak bang ko biakinn lam hi in ah, ka kipat ding uh a pen teng 200 khawng bek hi in, ka biakinn pen teng 10,000 le teng 5,000 bei ding hi in. Bang cih ding hi a ci, upate in ah phiat pai bawl ding maw ci. Phiat pai bawl lecin dal khat teh 10,000 peuh hi dingin a lai man zong ngah kei ni in ah, phiat paite hi lo ding. Tua le bang cih ding ci, thu ngen ding e. I pawlpi ah upna kamciam bawl ding maw, bawl lo ding, thu ngen ding. Amau zong hong aw ci-in tua tawh a kipan to in. Ahi zong biakinn lianpi khat kipan ta leh, tua takteh pawlpi zong hong khang ta ahih cianga, mi zong tam ta ahih cianga, ken zong ka thunget khan in ah, zingsang nai 4 pan thunget kipan in ah, zingsang nai 6 dong, zingsang khuavak ma ta nai 2 Pasian tawh ki-o takteh, biakinn ka lamlam nangawn uh, ka lamlam nangawn uh khat veivei mangngilh ka hi ve. A hiangah engineer te kap uh in na lamlam uh ahi ve. Ka senkainu tawh a sum na kilala uh in ah, senkainu la bangmah gen nai lo ahih ciang a sum paipai lai hi ei maw ci-in, Pasian aw, nangman biakinn hong lamlam na hih man lungdam ung. Hoih pen a hong lamsak ding na hih man lungdam ung. Na lungsim le na mit a tunna mun, na khe na ngakna mun biakbuk hong hisak in ci-in. Tua zin lin ziahziah laitak pen a omit foundation man khin. Foundation ka man khit le zin lin hi a taktak a, foundation a man nai lo a innkite a khang gawp veve. A hiang biakinn bangmah ci lo. Tua ka zatna uh pen pi 60 pat le sing bekbek tawh ka lam uh hi. Tua zong sing, sik kang khuh, tua cianga aircon kihong thei dinga ceiling teng bawl. Tua zong kum nih kikhop nading ka lam pak uh pen teng 2,000 hong bei ahi ve. Ahi zong Pasian hong kepsak in bangmah ci lo. Ka inn uh zong bang, a khana ka inn nangawn uh a khana zong khang lo. Om sinsen a ngei bang sitset. Na mai-ah 1,000, na kimah 10,000 a puk hang nang bangmah na ci kei ding cih lian pen hong tangtung mawk ahi ve. Amen. Tua hi Pasian pen amah a naite, amah a belte, amah a muangte, amah dia hun a piate a en takpi le tuate vai a hawmsak takpi i Pasian hi. Tua Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Ka le i lungdam lua hi tuni. Pawlkhat in bel live khawng pana amau ngak thei a taktak a tua pen live khawng pana ngak zong pen a pai man lo le pai nading a lem lo ta ding a et loh sang hoih zaw napi in a taktak a i pai tektek a pai nangawn zong tung pai ding a mailam i ngah khak lai ding pen nak thupi lai ahi ve. I om ngiat ding thupi tua pen Kha Siangtho hong lawn zia zong online pan sangah hoih zaw ahi ve. Tua ciang line tawh ei kingah lo zaw ding i pai zawh nak le i pai theih nak le pai tangtang ding. Amen. Tuni a dinga Topan eite tuni le zing ciang maw nai tun 12 pana nitak nai 6, tawm khat off ding nai 6 ciang, zing ciang zong tua bang dan. Tua sungah i lungngaih khop ding. Hong kilamdangsak ding ahi ve. Halleluiah. Ka kilamdang ding hi Jesu min tawh, thum vei. Ka kilamdang ding hi Jesu min tawh. Ka kilamdang ding hi Jesu min tawh. Ka kilamdang ding hi Jesu min tawh. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Jesu Khazih sungah i hihna. Jesu Khazih sungah i hihna cih. Khai le thum vei ci khawm ni. Jesu Khazih sungah ka hihna. Jesu Khazih sungah ka hihna. Jesu Khazih sungah ka hihna. Thukhatna ah Abraham tawh i kizom khakna a hang. Ei pen Abraham tawh kizom kha. Tua sang a thupi zaw lai pen Abraham tawh thupha ka piak bangin note thupha kong pia ding cih bek hi nawn loin Abraham tawh a kibangah hong koihna zong Lai Siangtho na om in, ahi zong tua pen a sen nihna, a sen nihna cinin tun Abraham tawh i kizopna. Abraham tawh i kizopna. Tua i ciah at leu cin zakai leu cianga na phone te bang tawh na zaih ziauziau le cin paito ziauziau ding maw? Phone tawh na zaih ziauziau ding. Tute pen laiku tawh i cih nguatnguat hunte i nawn lo maw? Whiteboard khawng i nawn lo i. Zanlamte AI ni tawh pai dingin a lusuk, na lusuk kala na tampi na man ding ahi ve. Tua i teh lusuk ngiat lo ding hi maw kai ve. Galati a lian 3 a neu 29. Note khempeuh in Khazih Jesu upna hangin Pasian tate na hi uh hi. I vekpi in sim phot ni ei. Note khempeuh in Jesu Khazih upna hangin Pasian tate na hi uh hi. Jesu Khazih um i cih cianga a bang um i hiam i cih teh, Topa Jesu pen leitung mawhna a puakhia dinga Pasian hong paisak inah, tua Adam le Eva i mawhna pen i guh i tang sungah om lo, i khut i khe ah om lo, i khuak ah om lo, i gilpi ah om lo, i tangai ah om lo, i gilzang ah om lo, i sin ah, i lung ah om, i kal ah om loin, hih pumpi sungah nuntakna kha om in, tua kha sungah tua mawhna om ahi ve. Tua hi ciah tua mawhna pen datman zah hiang suak lo. Tua mawhna pen ultrasound zah hiang suak lo. A hiang tua pen a suak lo hi na, hi bek inah a mawhna pen a om. Tua pen mi muh hi lo. A hiang i theihtheihna i lungsim man lo. Kisuang den. Mawh nei hi lam zong kithei. Lai Siangtho zong hong ci. Ahi zong tua pen kuan mu hiam cih leh tua mawhna pen Pasian bekin mu. Tua mawhna pen kua bekin lakhia thei? Pasian bekin lakhia thei. Tua dinga Topa Jesu hong pai ahi ve. Amen. Deni takah Sianpin hong meisep, hiah sanggampa meisep a, kei zong nung nipi sungah Mandalay ah sang hong kah, Laipian pawlpi pan hong kah numei khat, amah sangkhak sung cin tentan kai, gupna thu ka kikup uh leh hong piangthak inah, nung nipi sungah Laipian pan numei khat, Kawl le a kah khat hong piangthak ahi ve. Halleluiah. A lungdam lua. Tuate Kawlte khat zong hong piangthak ahi ve, milim bek pan. Khazih sungah a om min mi thak a suak hi, a luinate kikhel a, a thak a piang zo hi. Tua hi, tua Topa Jesu pen hong pai inah, tua zingsang ciah Jesu hong pai zawng na muh ciah, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno ci-in, Topa Jesu in tua i kha sungah mawhna pen aman lakhia ahi ve. I kha sungah mawhna aman lakhia ahi ve. Lakhia ahi ciangah tua ei tungah mawhna om nawn lo. Tua ciangah ama tungah kisuan ci ahi ve, Isaiah sungah. Tua ei tawh kisai nawn lo. Tua ciangah Korintu nihna sungah Pasian in Jesu pen eite tang dingin, mawh nei lo Jesu pen eite tang dingin mawhna suaksak hi ci ahih man ei mawhna tawh kipelh ta. Tua hi ciah tua mawhna thaman Jesu singlamteh tungah sih lawh khin ta ahih manin mawhna thaman sihna tawh ei kisai kha nawn lo. Tua Topa Jesu sihna zo a thokik inah Pasian zia lamah om in tu thu ngetsak in, tua i zakzak amah hong gupkhiatna pen i lungtang hong kiu in, lungsim kongkhak a kiu in, mi khat pen hong hon leh, aw, hi mah ei i cih leh, tua pen Jesu i sungah mun a pia. Tua leh i sung i cih cianga i guh i tang sung ahi loin hih pumpi sungah a kimu thei lo nuntakna kha om in, tua leh Jesu kha pen pum khat suakah hih pumpi sungah a om khawm ahi ve. Tua Jesu i neih ni a kipat pen hih khut pen ei a kia nawn lo, amah tawh i neih khop. Hih khe pen ei a kia nawn lo, amah tawh i neih khop. Ei paizawh tantan, ei pai dingin, i paizawh nawn lote amah hong pai leh paizo veve bawk a, hat semsem ahi ve amah hong hi leh. Tua pen David in tel luai cianga Topa pen ka hatna hi ci ahi ve. Halleluiah. Amen. A si ziahziahte sungah Topa hatna gunpi bang nong luang ta hen. Tua hi tak cianga tua pen, tua Jesu Khazih tua banga i up takteh, a sisan in ka mawhna khempeuh sawp siang hi ci i up takteh, Eite pen kua tate suak i hiam cih leh Pasian tate suak hi hang. Ka pawlpi ah Kawlte khat hong kipaipih, kipaipih in ah nopsa lua hi ta. Kei tapidaw suak nuam. Sawma khatte zong thei nuam ing. Hih sawma khat a ngen Pasian pen tihciah mahmah sa ing. Ko biak pen na piak zawh zahzah ci-in ah, hih tapidawte Pasian nan pen in sawma khat a cih liante hih Pasian pen sanit ciah mahmah. Hu yauyau di yauyau Pasian hi kei, tihciah mahmah ei. Ci a sawma khat vai tawh zong a tapidaw a ut zen ahi ve. A tapidawte pen sawma khat tawh a lau hi in ah, a milim biate pen sawma khat tawh tapidaw a ut hi zen ahi ve. A ciang tapidawte pen sawma khat a gugute hi in ah, Manglai ah pen damiah taih ci maw, sawma khat pia lote. Kawl lai ah sut ci. Ei Tedim Lai Siangtho ah gu ci, a hoih khat mahmah zong om lo. Guta, damiah taih, tua khit takteh sut cih dan in. Aw, tua bang dan a sawma khat khawng a kipia ziau cih dan hi masa kei. Hih pawlpi na ut leh Jesu na neih phot kul hi. Sawma khat na piak nop leh Jesu na neih phot kul hi. Tua leh bang cih ding? Jesu gupna thu gen leh khitui naptui tawh Topa hong sang in ah, pawlpi hong suak, tui phum in pawlpi hong suak, tua pen Kawlte innkuan khat, tutung inn kanna bang a inn uh kangtum. Ahi zong a pawlpi pan a inn uh kang, inn kang khat nei lian, a dangte bel a cim, a khang gawp om ngam lo zong inn tampi om in ah, amah pen a kangtum lian ahih ciang a, tua ni sun lian, ni nga ni a zinling a inn a kang in, Nipi ni kikhopna ah amau huh nading a sum dong in teng 20, teng 5 ngah kai ve uh a. Tua khit teh amau huh va pai in ah, ko zong amau a cikhan a huhna va pia thei in ah. Tua, tu amau va tu zel, va tu zel in, sum huhna hong pia hong paipai hi ci-in, sum bang pen teng 100 val bang ngah ta uh ahi ve. Topa hoih lua hi, Pasian in ah, ka inn lam kik nading uh pen tavuan hong la hi ci-a amau tung a lungdam lua, Pasian tungah hih Jesu ka neih khak mahmah uh a ci kei ahi ve. Tua hi ciah Pasian tate i cih pen haksatna hong pai leh zong halleluiah, nopna hong pai leh halleluiah, a piakna khempeuh a nuamna vive hi zo a cih lai mawk ahi ve. Halleluiah. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah tua Jesu Khazih Honpa gumpa i san tak ciang a, van le lei a bawl Pasian i tate cihna za ngah i ve. Khatna a maw? Khai a ban en ni ei, i vekpi in sim ni ei. Ta na hi uh leh inn luahpa zong na hi uh hi. Ei Zomite in ah ta upa pen inn luahsak om in, a neu pen inn luahsak om in, Kawlte in ah a pahtak penpen uh a inn luahsak in, pawlkhatte leuleu in a ta teng a gam uh hawmsak. Ei mi sung tua bang bek om. Ta i nak le nu le pa neihsa pen tate a hi suk ziau. Tua mah banga ta na hi uh leh inn luahpa zong na hi uh e cih takteh, Pasian ta na hih nak leh Pasian bawl khempeuh tawh nang kisai ta. Pasian bawlsa a khut ma a khe ma singkung lopate, kham le ngunte, guate, meilumte, sum le paite, na khempeuh tawh nang kisai ta na hih tak cianga, nek ding zing ciangin ah an hai khat zong om kei na ci phial zongin, Pasian tawh na kisai khit a kipat pen Pasian bawlsa le neihsa khempeuh nang a, nang tawh kisai ahih manin, nang pen Pasian ta na hih nungsang hauh pia hau hi teh ci na tel kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Khai le a ban en ni ei. Galatia lian 3 neu 29. I vekpi in simkhawm ding. Note in Khazih a na hi uh leh Abraham suan le khakte na hi uh a, thuciamna bangin inn luah mi na hi uh hi. Hih takah Jesu Khazih Honpa Gumpa na san leh ci. Jesu Khazih na neih leh ci. Note Jesu a na hi uh leh ci. Abraham i suan le khakte na hi uh a ci mawk ahi ve. Pasian in Abraham tungah bang gen hiam cih leh, na suan le na khakte vana aksi bangin tam dinga, na suan le khakte in thupha ngah dinga, leitung luah dinga, na suan le na khakte leitung bei dong ka en dinga, na suan le na khakte in galte khuapi teng luah dinga, na suan le khakte tungah thupha bawlte in thupha ngah dinga, a hamsiatte in hamsiatna ngah ding hi, ci-a thupha a luang suk ziahziah pen Jesu Khazih hanga ei tua thupha luang sungah va tung phei kha hi ve, va tunkhuan va nei hi ve, va om thei hi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah hih tu pen tel mahmah teh dawimangpa in hong khem zo nawn lo. Kum 1998 kum a Mandalay tung in ah pawlpi inn khat leiba sum leitawi in inn khat kawm in sep beng zong nei lo. Kal thum vil, kha thum vilvel ding pen Buhsi le ngapik em bek meh. Sum om lo. Ahi zonga Pasian ta hi mawkin Mandalay khuapi laizah thu ngenngen. Ahi zongin a tomin gen ziau leng tun Pasian in Maha Aung Myone Mandalay khua laizangah tu lian laitaka lei ding mang le teng 40,000 dollar tan khat a man ding. Pi 60, pi 80, huang hoih mahmah hong pian tun tua takah in teng 10,000 man, teng 10,000 le teng 5,000 man ding lam hong kipansak ta. Halleluiah. Pawlpi in leiba pianga zong nei lo. Tua khit takteh Pasian in ah takah huang ding ekah lang hong pia in ah, tua takah sang huang le naupang 40 tang ding kem in ah, tua pen tu lian laitak bang lei ding hileh teng 20,000 man ding. Tuate ka inn uh Pasian in inn hoih mahmah khat hong lamsak in, innkuanpihnu kiang bang gen kiam cih leh zuak ding bel cihna hi kei in, tu laitakin Mandalay khua laizangah inn cimcim khawng tawh i huang le inn bang teng 10,000 ci leng mi kituh ding hi ka cih leh zuak dek lo e, hi lo ka cih mawkmawk e. Ka gen nopna pen Pasian in ah hih tomno sung khatah ama hauhna pen luan piang luangsak mawk ka hi ve. Halleluiah. Hih bang ka gen tak cianga bang hanga gen ka hiam cih leh kicuana cih sang Pasian ta i hih leh Abraham suan le khak Jesuh Khazih hangin hi thei i hih manin tua Pasian bawlsa khempeuh teng lah ei a hi lai in ah Abraham pana hong luangkhia thupha khempeuh zong ei a thupha zawi nih a lian mahmah nih a nei i hih manin i zawn nop hang zawn khuan om lo hi zen ai ve. Amen. Tua hi ciang na zawn nop le zong a kisai vet nawn lo. Na zawn zawnna na lei zongah zawn khuan a ngah nawn lo. Tua hi ciang zawng lo na hih leh bang dang a hau hi mawk na hi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Abraham suan le khakte na hi uh a thuciamna bangin inn luah mi na hi uh hi ci. Thu nihna khat le paito zetzet ni maw? Pasian le Abraham. Tun i gen nop taktak a thupi pen hih hi. Pasian le Abraham amau pen, Abraham pen Pasian bawlsa hi a, Pasian pen Abraham amah a bawlpa hi. A bawlpa le a bawlsa cih pen van le lei pen kinai zaw lai, kina gamla lua hi. Ahi zongin a bang thu om hiam cih leh Topa in Abraham kiangah na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lah nading gamah pai in. Abraham pen Pasian in ah paikhia dinga sawl mawk ahi ve. Bang hang hiam i cih tak ciangah amau i omna kuamah ni, kha, aksite muh peuhpeuhte kibiakna in a luan muh laitakin Abraham in ah ken tua khate bia zo kei ning, tua nite bia zo kei ning, tua suangtumte, singkung lopate bia zo kei ning, tuate a bawlpa bek bia ning ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kei tuni-in tua na an le na tuite uh tawh buai zo kei ning. Kei tuni-in tua na vai tuamtuamte buai zo kei ning. Tuate khempeuh tungah thu a neipa tawh kei buai zo ning. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte tungah i thupha hong luang ta hen. Tua hi tak ciangah Abraham in ah Pasian mah nambat khat a bawlpa ci a na sei uansate Pasian Abraham tung kilangin nang thupha hong pia nuam ka hih manin kong lah nading gamah pai in ci a amah samkhia ta hi. Bang hang hiam cih leh a dep a om loh nadingah paikhiatpih, a nawngkaisak a om loh nadingah paikhiatpih, amah a tuamtuam Pasian i sawlnate hih ken hih ken a ci thei ding mite omna a u a nau kiang pan Pasian paikhiatpih. Tua hi tak ciangah tuni-in ah Pasian in eite thupha hong piang tawisang nop takteh hih i kim i pamte pan, i kim i pamte i awlmawh nawn loh pan, i kim i pamte i suailan nawn loh pan, i kim i pamte i don nawn loh pan, tunglam bek i lungngaih cianga Pasian i lamlahna le paipihna le ompihna le tonpihna le utna i tun theih nadinga vaihawmna kingah pan ding hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khai le sim ni ei. Thupha a ngah dingin minam lian khatin hong bawlin thupha hong pia-in na min kong liansak dinga nangin thupha ngah ding hi, nangin thupha na ngah ding hi maw? Na min kong liansak dinga ci. Tua min i cih pen min a kizak deh, aw tua zukham den pa ia cihte pawl pen a lian hi lo ahi ve. Tua kuta laia khawngah, lampi khawngah khutdong ena tutu pen ia cihte pawl hi lo ahi ve. Aw tua na cih pa uh mi genthei teng khawng a huh kawikawi pa ia. Haksatna tuak peuhpeuh pen tavuan a la la pahpah pa ia. Kuamah deidan lo a mi gentheite a huh nuam pa ia cihte pawl pen min thupi ahi ve. Tua pen kua bekin hong pia thei hiam cih leh Topa bekin hong pia thei ahi ve. Ei hanciam tawh kingah lo ahi ve. Tun zong hiah kong pai zawh online ah, sia aw, ko lamah zong kuamah huhna hong pia hong pai om lo hi. Ko lam zong hong phawk lo na hi uh hiam? Ko lamah zong hong pai un ci. Hiah kong tun zawh kei pen Mandalay a om lai sa uh ahi ve. Innkuanpihte kiang tua takah na na pai vo ci ka hi ve. Mite in ah huhna a lunggulhte in ah hong kawn tek ta hi ve. Amen. Hihte tawh kizom lehang antang hong pai ding. Ci sathau hong pai ding. Antang tuibuk hi lo maw, antang ci sathau. Halleluiah. Antang tuibukte kiphiat ta. Kawlte in sisa ngapih cin zawng mahmah in buk nukham ta leh sisa ngapih mah ne. Ei Zomite antang tuibuk ci hau mahmah in ten ta in tha thum tha leh a nek hite tuibuk muam hi lian mawk in. Meh zong a gina kul kei, tuibuk mahmah muam peuh leng hi mawk in. Tua a tua teng hong tam luat tun bel tawmtawm. Mali khawng, Singapore khawng, Thai khawng cih bang gam nih gam thumna thei ta. I ciangah i mel teng kilamdang in. Tua mah bang peuhmah pen mi Zomi a ut lo, en zong i muh peuh hoihsak le Sente bang a ci pong hi. A bang hiam cih leh i tuibuk khin hong susia hi ve mel teng. I konpawng, i khaini, i za teng, i zute maw, tua teng in hong susia hi ve. Khai le hi takah nang kong liansak ding a cih pen a pumpi gen hi loin a thukhualna, mi a huh zawh nading, mi a panpih zawh nading, a cianpiak zawh nading cih tawh kisai, mite a dingah thupha bawl zo ding cih tawh kisai ahi ve. Kha le a ban en ni, Piancil lian 21 a neu 3. Khai hi biakpi nakpi, nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsia mi ka samsia ding hi. Nang tungtawnin leitung innkuan khempeuh in thupha a ngah ding uh hi, ci hi. Hi takah Abraham suan le khakte thupha a pia peuhpeuh pen thupha ka pia ding ci. Tuate thupha na deih uh leh zingsang khuavak man thu ngen dingin ah, Israel-te a dingin, Judah mite a dingin, Israel gam a dingin, Jerusalem khuapi a dingin thu ngen ding. Ei, i puan peuh, i khedap peuh, i ankuang, i sikkeu peuh ciang masa lo ding. Israel-te bang cih leh nang thupha hong piate thupha ka pia ding ci ve. Amen. Tua ciang Israel mite thupha pia ding. Jerusalem khuapi Topa aw kem in, tun tu laitak bang Arab ten hal in ah buai mahmah uh ahi ve. A phelh kei uh phelh zo lo. Zan bang bel a songpi ing ci mawk ahi ve, vuanzi chokpan. A hiang a nitak lam ciang deihtaka huih leh guahpi hong pai sumit ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen tuni zan vai thu hi zen ahi ve. Topa hoih hi, thum vei, halleluiah. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Tua hi ciangah tua leh Israel mite kum 2017 kum hiam aw America ka pai laitak Israel gam pen thau tawh Arab ten kapa leng ziahziah ahi ve. Amau tawh tawh te pen dongkhuan dong tawh na vat khit den ahi ve. A hiang tua a computer lidar i letlan mi lo pawlkhat pen pai vauvau mawk ahi ve. Tua ciangah bang hong mawk hiam cih leh huihpi le guahpi hong kipei in ah lakhia mawk ahi ve. Tua pen kum 2017 kum ahi ve. Tua pen Abraham tungah piak thupha ahi ve. Amau hih theih ciang hi, amau letlan mi lo teng Pasian kithawi den mawk ahi ve, Israel-te a dia. Tuni ciang dong ahi ve. Tua leh tua thupha pen en zong a nei hi ve. Ei hih theih ciangciang na hih ding hi, i hih zawh loh teng Topan dal ding hi lel ahi ve. Amen a cite hi, hih Topa tavuan lakna thupha tawh Pasian i lam hong ciahsak ta hen. A gentehna bangin nang lah a thau a tha lai nei lo. Mai-ah operation hong lut tang kiman ding hi ta. Ai nang tavuan pen tai ding hi pong ahi ve. Ai ang hong phak loh nading, hong phak ding nang na tai hang la nang tai zo nawn lo, hong pha ding hi ta. Tuate pawl a pen Pasian hong phak loh nang tavuan la ding hi se ahi ve. Tua bangah na ding lel lan lo ding, na tai ding. Ai ang a nang tai tawh a lem kei leh aman tavuan la ding, amau kileh keisak maw? Ai kei leh nang musak lo maw? Ai kei leh Pasian nang mun khat ang zem maw? Amah kileh keisak maw? Amah nilan tampi hau lua. A thupi penpen Pasian na lungdamsak ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Tuna en vo, khat vei sim lai dih ni. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsia mi ka samsia ding hi. Nang tungtawnin leitung innkuan khempeuh in thupha a ngah ding uh hi. Facebook zang khempeuh khut lam dih vo. Lungdam e. Hih Facebook bawlpa pen Zuckerberg pen bang minam ahi a? Judah minam ahi ve. Tua ciang leitung innkuan khempeuh in i hamphat lawh ve leh. Pittekte bang kawngkul liangah Facebook mah Kawlgam ah innkuanpihnu bang hih kum 80 giatte khawng in Facebook uh lai zen maw? Ci ahi ve. Pawlkhat bangin ve hih Facebook pen ka lawm hoih ci sese na hi ve. cim phawksak lua maw. I gen nopna pen a Facebook hoih le hoih lo cih tawh bel gen nuam khang inah, hih Zuckerberg in hih hong bawl teh en Messenger pan kizopna khawng nuam mahmah mawk ahi ve. Nidangah gamdang tawh kizopna ding cih pen ol lo ahi ve, phone setna i sum tampi bei ahi ve. A yang tun pen Messenger pan hi leh bangmah zah, ta tun wifi khawng om sawnsawn in bei lo hi lai ahi ve. Tua i tak cianga hih Israel-te pen Pasian leitung bup a dia thupha suaksak ahihna teci ahi ve. Amen. Tua i tak Israel pite te thupha na piapia lecin kimmawkna lo ahi ve. Khai leh tampi tak om in cinah i gen noppi pen tua lai hi lo ahih maninah Piancil a lian 12 a neu 4 sim ding. Topa gensa bangin Abraham pai hi. Haran panin a paikhiatin Abraham kum 75 pha hi ci. Hih takah Topa gensa bangin Abraham pai pah lian ahi ve. Pasian kong lah nading gamah pai in ci-in, a koi lam cih kigen lo, kong lah nading gam ci-in amah zong paikhia ahi ve. Ei a dana a leisa khawng, address khawng, a kipia siset, a lampi khawng cih bang dan a om hi lo ahi ve. A zi tawh hong pai uh ahi ve. Hong pai pai, hong pai pai uh. Sawt kei ta. A zi inah, U Abraham aw, U Abraham aw, Pasian na dot kei leh i paina sau lua mahmah tan, kheng khin leng i kileh kikna i hun tampi bei ding hi. Kheng ding hi leng, lamkhial ding hi leng, kheng ta uh cei, lamkhial ta uh cei in kici dingin bangmah kigen nai lo hi teh paipai lai ni hi mawk ahi ve. Tua pen Pasian mite dan ahi ve. Amen. Theikhol nuam se lo ding, bangmah kigen kei leh i omdan khat pen a manman hi lel ahi ve. Hong kigen ciang kipian pah ding hi mawk ahi ve. Tua Haran pan a paikhiatin Abraham pen kum 75 pha ta hi ci. Pasian in a khangno lai-a geh sawn lo ahi ve. Kum 75 cite tute ei bang pawlkhat bang in a ngak ta uh a teek ta maw. Khaleh Pasian lawmpa cihna za hong ngah ahi ve. Hih pa pen Pasian cih bangbanga aw a cih lianlian pen Pasian lungsim a ngahna ahi ve. Tua hi ciah tunin Pasian inah ka gam le ka dikna zong masa un. Gentehna inah an ne dingin biakinn lap lo ding na hi leh na an koih biakinn lap zaw ding cihte pawl ahi ve. Amen. Kikhop piat dingin ah sum ringgit 50 ngah ding. Ringgit 50 ka ngah kei zong phamawh kei, kikhop piat kei zaw ning cih pen tel thei ahi le maw. A hiang i pute inah pai teitei le a lom phiu ning a cih le tua pen line khat hi bekin ei le ei i tel tawm theih tawh leitung na khat peuhmah kinawngkaisak kha lo ding. Halleluiah. Tua dana na hih nak leh Pasian lungsim kingah hi pan ahi ve. Samuel bang pen Eli tawh om inah naupangnu khat Samuel sia sapte tho lian hi viu ci inah a man Pasian zia cih bangmah a tui ciang om luai cianga a pu Eli kong va kiu, pu aw bang hih ding om a nung sam a ci maw. Hong sam kei ngei. Lum kik o, lum. Samuel phet kha tho lian, pu bang hih ding hi maw. Ei nih vei thum vei kisap zong kihekhek lai hi ve ang. Tham banga kawi ngaungau hi maw. A za lo kipang lai. Puanza kikhuh lai, kisam ei cin puanza kikhuh san. Pheksa Samuel naupangnu pen leng lianlian. Thum veina hong sam kei ngei, pai kik o. A lum thei lo ding bawl kei o. Hong kisap kik leh Pasian in cin hiam ing ci o ci. Tua tawh Pasian a li veina sapte Samuel in hiam ing a cihte Pasian Samuel tawh hong kiho ahi ve. Hih pen a Pasian i zia a tel loh mana Eli kiang a taitai kha hi. A hiang khatvei sapa a thawh lianlian pen Pasian a lungkim mahmah hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi tak cianga Pasian pen ama thu tawh kisai nambat khatah koih ngiat ding. Ama thu pen thupi sak ngiat ding. Shadrach, Meshach, Abednego te bang dinga meikuang sungah si lo, thu dang hi lo. Ka si le si zo nung, hih milim bia ngei kei nung, ka Pasian bia ken hong ci hi, cih lian tawh meiphualpi sungah tung ahi ve. Ka si le si zo nung, hih milim bia zo kei nung, ka Pasian in deih kei a cihte, tua a deih kei a cih pa uh mei sungah hong kilang hi, bangmah cisak lo mawk ahi ve. Pasian pen na bang khatah koih ding hi ve. Amen. Daniel in ah man in man kei, ni khat ah thum vei Pasian hun pia hi ve. Ni khat ah Pasian tawh thum vei kiho ahi ve. Amah pen Nebuchadnezzar kumpipa in pheksan kalai khat tum maw, ahih kei leh phin khat mun maw, ahih kei dak khat tum maw, tua thudotte, tua lian ah a ciat a piak leh thudotte pen ama kiangah a lumlum ang tai pah. Kumpipa na cidam ta in, na khansau ta in, bang hih ding om hiam? Tua dan, tua om in, tua bang ci ding? Tua bang a thudotte lakah Daniel zong khat in, bang hun a sam ding cih a nai kithei khol hi lo. Ei a dan a 12 a tentan kipan ding cih bang hi lo. Tua bang a kithei khol lo. En i theih khol nangawn lap lo thei maw. i theihkholh sinsen nangawn lap lo. Amah pen theihkholh lo a bang hun a sam ding a kithei lo pen a Pasian manman a va hopih in a kumpipa sak tawh lah kituak ngei lo se ahi ve. Kituak lian le lah amah a lauhuai mahmah hi ve. Ei, kituak ngei lo. Bang hang? Aman Pasian a lungsim takpi tawh nai in Pasian a naih hun sung peuhmah Nebuchadnezzar kumpipa kam le ngaihsutna Pasian kemvai omsak lo hi ziau le lai ve. Pasian tawh na kisenpih leh a na khempeuh ama thu hi ve. Halleluiah. Pasian tawh kisenpih peuh lecin hong man ding khat na mai a om pen a lu khon kuan dingin gilkial le niangtui sai khat a niangtui dawn ni ci dingin palik teng lauaka teng niangtui dawn kala amau dena dang lam sia viauviau ding hi le lai ve. A kipelhsak kei a ut bangbang a hih thei pa pen lungkimsak ding hi mawk ahi ve. Nakpi amen ci dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Tua bangah amen cih khawng, khutbet khawng, ot khawng a diakdiakin tua i mi dei tentan sungah cihzat lo ding. Cihzat lo ding. Amen cih teng kamkek ding, laisak teng kamkek ziahziah ding. Pawlkhatte pen Pasian phat le a kam uh pen bia pumtang nangawn thawl lo dinga neu ciaucuau ahi ve. Ei bangin pen i muh ciangah a kha na i tam, a ha na i tam cin hehpih ziahziah ni ve. Tua i khawl ciangah an nekte sabak a gol zahzah kek ziahziah mawk. Sabak bekin kam kek zo cih mawk pen sabak bel a paisak pan khawlsak thei ahi ve. Pasian phatna lungsim khempeuh, i thaneih khempeuh sankhia ding hi hang. Halleluiah. Amen. Hih takah Jakob a lian 2 a neu 23 khai le vekpi sim ding. Abraham in Pasian lawmpa hi cihna zong a ngah hi. En dih vo. Galkap bumu khat ahih leh Kawlgamah tu laitak bel thei keng inah, tuma kum 20 lai inah ka pawlpi uh ah galkap bumu zong om ngei inah, bumu ahih leh galkap thum ngah ahi ve. Khat in a mawtaw hawl, khat in kongcing, khat in ah innsung tansen le an huan teng si. Bumu ahih leh biuhamu, bumu zi ahih leh galkap 10 sang a tamzaw ngah. Cih bang bucho ahih leh galkap tatsik khat, galkap 25 bang lungchung i ngah cih bang dana a om ahi ve. Tua hinah tua a bumu pa tawh innsung bangah thunget kikhop khat bawl khit teh hi cin tu leng, tua galkap san zong a ngah nai lo a nasem kongcing pa vai khat a om leh kong ang ding phot. Tua i tutpihpa inntek pan amah en mel lo, a et mateng ding hi mawk ahi ve ci ding. A et lianteh bumu aw cin hong lut phei inah tua dan thu om hi ci. A et lo pia bumu aw ci a sapkhuan om lo ngak phot. Ana kei ciah huapa vai hih phot dia nuam kei ding lel lan lua ci. Aw ai ve ci ai ba le zebo. Cin tua ai ci khit cianga gal hopin tuate paikhia. A gei neh khuan om lo. Tua pen bumu khat le san ngah nai lo khat cih pen kitam gamla lo ai ve. A gei khawng om dia amau deih hi dek lo. Kei a ya si no nge ta. Kam khat ka pau leh a ci lian ahi ve. Tua nangawn kikhai mahmah ci leng van le lei kam khat pau leh van le lei a piansak pa leh a piansak pa Abraham pen lawm aw kicih theih nading pen a hangkan le cin ngeina om lo ahi ve. Ahi zongin Abraham in Pasian cih bangbang aw a cih kei teh tua in Pasian lungsim tuisakin zo ahih manin Abraham cia zong a sap sanga lawm aw zawl aw zawl ham hi mawk ahi ve. Lawm ham hi mawk ahi ve. Ei bang Kam Hau hong kicih lian sang Lawm Hau ci leh khum zaw hi ven maw. A tua dan e. Tua hi ciah Pasian in lawmpa ci zen hi ci mawk ahi ve. Tuat di ve ua. Leitung mite nangawn gentehna in ah millionaire mihau mahmah company nei khat in workshop mawtaw sia bawla sum a nei veve khat pen lawm dana cikmah ngaihsun ngei lo ahi ve. Mawtaw company, mawtaw kha khata mawtaw a tenga a thoh khat leh mawtaw sia bawl khat pen lawm kici ngei lo ding ahi ve. Tua sangah a kisai lo zaw ahi ve. Ahi zongin Pasian na lungkimsak leh lawm hong ci ding ahi ve. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Khai le hiah en dih ni. Isaiah lian 40 a neu 8. Sim ni. Nang ka nasempa Israel, ka lawmpa Abraham suan le khak kong teel Jakob aw. Hi takah Jakob aw ci leh a man ahi ve. Saupi laidal bei, laitui bei. Ahi teng mah tawh zong i laibu a sah venvan ahi ve. Ahi hangah a laibu sah a man khual loin a sum bei khual lo zaw inah Jakob ci leh a man, Kop aw ci leh zong a man ahi ve. Tulai dan hi leh pen JK ci leh zong a man ahi ve. JK ci le zong a man ahi ve. A hianga bang ci hiam ci en ve a sap dan. Nang ka nasempa Israel. A Israel pen lo le nuamsa. Thupha khat teitei nong piak mateng khah kei ning ci a, a lette Israel kici hi. Hih zah donga kei kiang pan nate deih. Kei kiang pan na na khempeuh lamen. Kei lo a bah na mundang pan na kingah lo cih tel. Piak mateng khah lo. Muan piak muang cih pen Pasian tel ahi ve. Na ngah mateng thu ngen, na ngah mateng kitom, na ngah mateng Pasian om lo na hiam, khua ho za nawn lo na hiam, vakkhia na hiam hong ci nuam phial ing. Topa aw, tua ci, amah bek mah lamen in, amah kiang pan lamen in, amah muangin kikoko ve. Pasian nak nuam dih ve. Ei kiko loin, ei thatang khat tawh hanciam in suktai totai hi ci amah khasia kei. Amah pen i gei a om leh nuam a sa. En zong i gei a om lam telin Topa cin hopihpih leng a ut. Hopih lo i gei a omsak an huan leng lah amah hong piak lam thei lo. Eimah thalawh sasa i gei a amah om. Don lo. I nau hawhte amah cim lua hamham. A sawtna tak ciang gunkuanga nungzuite hopih a lup banga Topa inn sungah ihmu. A ihmu takte inn sungah thu tuamtuam piang. Aw i inn pen tum dekdek ta. Puai, tua pen Topa ihmutsak man ahi ve. Hopih le ciang amah ihmu nuam hi lo. Hong hopih lo veve hong tawlnga le ni amah a ci ahi ve. Kha le na leng la khat hopih kei le cin sawt na inn sawh ut dia? Ut lo e. Nang zong mi inn khat a hawh ding hong kihopih kei le na pai kik nuam nawn dia? Ut nawn lo ding e. Pasian zong a kihopih mian lohna inn sung nuam a sa lo ci i tel kul ahi ve. Hopihpih ding e. Amen. Amen a ci ziahziahte tungah hih thupha gunpi bang lo luang ta hen. Hong zui bo, Topa aw, tuni a kipanin ka inn sung nang tawh kihodetna hi ta ding hi. Ka beng hong hong ci ken. Hong hopihpih ta ding hi. Kipsakna tawh khut beng ding hi. Halleluiah. Ale, nang ka nasempa Israel ci maw. Tate, aman a Jacob bek a hopih nuam ziau hi napi in, a iang koi lo teng khat ahi pen pau le zong nuam a sa hi ve. A min lo bek lo nuam sa, ka lawmpa Abraham a cih bek nangawn pen Topa pen nuam a sa lua. Koi lo teng khat tawn suk ahi ve. Abraham khong lo lo nuam ahi ve. Bang ci leh a thu a kawi a mang mawk ahi cianga kha khat a hopih nop pen a kawi mahmah a thumangpa min va tawn phot ahi ve. Tuni a zong Pasian mi khat peuh thupha piak ziau nop pen a thu a kawi a mahmah a mangte mang tawnsak nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen a ci ziahziahte tungah thupha a hawm zo dingin Pasian in hauhna, mavanna, daupaina, matutna, gualzawhna hong pia ta hen. Halleluiah. Ka lawmpa Abraham suan le khak kong teel Jacob aw, ci zen ahi. Pasian in Abraham bangzah dongin it a ngai a phawk mawk hiam? A min a lawhlawh bek zong nuamsa ahi ve. Khai le hiah, hih pen Joshua te pawl i galdo nading vai-a thu tawh kisai a hih hong piangkhia maw? Khai le sim ding hi. Kote Pasian aw, hih gamah a teng mite na mi Israel-te mai-ah hawlkhia in, na lawmpa Abraham suan le khakte tungah a tawntung dingin pia hi lo na hi hiam? Tua pen amau Khanaan hong tun uh takteh gal lom khat dosan kei cianga, a gal do cianga la olno taka zawh pian ding pawl om lo. Bang hang hiam i cih cianga Pasian in ah amah mahmah zong hong kihel nopteh olno tak tawh hong zosak lo. Hong khelbawlna hi lo, amah zong ut pian hi mawk hi. Topa aw, hoih luate thum vei. Topa aw, hoih luate. Topa aw, hoih luate. Topa aw, hoih luate. Halleluiah. Kote Pasian aw, hih gamah a teng mite na mi Israel-te mai-ah hawlkhia khin hi lo na hi hiam? Na lawmpa Abraham i suan le khakte tungah a tawntung dingin pia hi lo na hi hiam? Nong piaksa hi lo, bang ding tun galdo lai ding. Topa aw, nong piaksa hi lo maw hihte? Ka pu ka pate tungah na kamciamsa Khanaan gam hi lo maw ci ziau lo. Abraham zong ci lo se. Abraham tung na cihsa hi lo hiam ci lo. Na lawmpa a cihte hih pa in zong pen Pasian i bilah a khum thei ding pen khi nei ahi ve. Na lawmpa a cih pen Pasian om thei nawn lo hi ta hi ve. Na lawmpa ci lian mawk ahi cianga. Halleluiah. En ve ua, Topa Jesuh in Lazarus si ding a phot dinga, Lazarus phong ding a cih ziau lo pi. Ka lawmpa Lazarus a ci pi. Amen. Amen. Note tuni a kipan sila kong ci nawn kei ding. Silate in a Topa geelna le sepnate amau theih khuan om lo hi. Tua ahih teh ken hong theisak nuam, ka geelnate hong theisak nuam, note tawh omkhawm nuam i hih manin tua kipan sila hong ci nawn un, lawmte kong ci ding a ci ve. Halleluiah, halleluiah. Na lawmpa Abraham suan le khakte tungah ci ngiat maw, kai le hiah. Khatna, lawm a kicih theihna zong pen a thu om ahi ve. Lawm i cihte pen en niangtui taih, aman zong hong taih. En i haksatte aman hong huh, ama haksatte en ei huh, tua pen lawm ahi ve. Aman hong huh huh, en hong huh kik ngei nawn lo, tua pen lawm hi lo ahi ve. A zit ahi ve. A khuan a zih a la ahi ve. A cian phan a zit ziahziah maw. Khai le hiah en vo. Sim nei le en a. A tapa khat bek neihsun Pasian pia. Abraham in maw, tapa khat bekbek a neihsun Pasian pia ahi ve. Abraham in a tapa that dingin tem la a, Pasian in na ta kong lah nading Moria gamah mual tungah biakna tau lamin tua takah na ta that inla meihal biakpiakna hong nei a cih teh paipih vingveng in ah, a nasem nihte mualbul ah koih in, a tapa Isaac in sing a kihalna hong pua in ah, aman a langkhat a tem, a langkhat a mei. Pa aw, na khut a tem lau ma, mei lau ma. Biakpiakna ganhal nading sing la ken pua ing a, i tuuno ding e pa, i biakna ah i lui ding e ci ahi ve. A pan Pasian in hong sik ding hi bawi aw. Ahi hang a tapa a thah ding lam a hong thei ciang mah a khitui luang a tua tawh Abraham hong kah toto. Pa bang khasiatna nei ni a, nidangin Pasian bia ding i pai ciang na khitui a luan lohpi, tuni ka nun bangci tampi tak om ding ahi ve. Tua tawh amah hong kah to ahi ve. Hin a tapa biakna tau hong lam khit teh a tapa hong lehen in hong sial ahi ve. Hong sial in ah tapa that ding a tem la hiau ta mawk ahi ve. Zatlan a kineih hi lo ahi ve. A kilawm ding a video kizaih dan ta baw hi lo ahi ve. Watthu siate in zaknop dan ding a a at, saiku tawh at hi lo ahi ve. Sai siate in ah mite in a khansa deihna a bawl hi lo ahi ve. A tem la that ding ahi ve teh. Tua ciang a Abraham, Abraham, kisam lian, khawl lian. A kisapte aman a nunglam hong hi ci bang hiam leh manggom lakah tuu khat na om mawk ahi. Na lungsim thei khin ta. Tapa khat bek na neihsun humcip lo nong piak thei khin ta in. Tua hi teh na ta phelin khahkhia inla na nunga tuu tawh hong bia in. Pasian ci ahi ve. I gennopna ah tapa khat bekbek a neihsun Pasian a ngetteh that ding hau dinga amah kizo mawk ahi ve. Tua lungsim ahi ve Pasian a zawhna. Amen. Tua cianga bina ah khai le sim ni. Pasian in tapa khat neihsun hong pia. A nuai-ah sim ni. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Pasian in zong Topa Jesu pen ei khempeuh i mawhna thaman sihna a thuak lian ding, a kigolum ding, mawhna thaman leiba a loh ding lianah hong paisak vingveng na pen Abraham in Pasian thu manga a tapa khat bek neihsun a piak pen Kawlte pau le ngimia cian ahi ve, balance ahi ve, kikim ahi ve. Tawi khai le hih lam tawi khat, hih lam tawi khat, hih lam sawm khai le hih lam sawm a kibang. Tua ahih mana amau lawm a kici thei ahi ve. Pasian in nang a dinga a hih theih khempeuh hong piak mah banga nang hih theih khempeuh amah na piak leh lawm hi pan ahi ve. Halleluiah. Tun en hih theih khempeuh hi lo. Sawma khat nangawn en gugu lai. A vekpi a ei le ei kikhem in sawma khat teng khat i ngah bang 10,000 i piak ding pen 5,000 khawng pia in, 5,000 khawng pen en meh lei nading ai kei le bangno khat dinga ei le ei kikhemkhem hi ve. Tua bang i mawk le Pasian ei bang hang lawm hong ci thei mawk ding. Amen. Amen. Tuni a zong lawmte tawh ka na nekna uh ah ka kiho lamau vantung gam tawh kisai tua zong kei zong sermon ah ka pawlpi ah ka gen mun khat hi na. Lo lai-ah kisel sum, sumbawlpa khat in a muh takteh sel kik in tua khit takteh a neih khempeuh zuak in tua lo lei. A neih khempeuh, mawtaw zuak, zi khentetta zuak, cycle zuak. Tua khit takteh zi suaizu phelin zuak. Hih ka suaizu zuak mawk le cincik te lei kik zo ding. Na ngap nak leh a tawi in ngoksak ning ei. Tua peng nih khai ciangciang khong phun kei o. A sawt loin na ngap leh suaizu tawi nih a gik. A malte pen khut pi ciacia. Khauhsuai hong awksak ning ei. Na gawl in a puak zawh kei na liang ko ah kuah ding. Lunghimawh kei o. Bang hang i ci huan taka a cia kisel sum pen thei luai cianga. Nei ta zu in zuak mang khin. Cing pha nai lo lai, zi hong zuak phial dih a cih khat. A zi zezen zuak lang hi sam lo. Tua tawh tua lo lei. Leitakte inn nei lo dai pah mah. Leitawi lianga tua lawi lo pen kulhpi tawh um phot. Pa aw, taten ei innkuan. Pa na nasep dan koi ci, ei tun bangmah nei nawn lo. Pa a bang ci leitawi lianga hih bangmah lawi lo. Eka khatah bung 50 zong a piang lo khat. Hih eka nih khawng lel. Pa aw a buh piang inah, hih i leiba teng loh zo ding maw? Lawi lo khawng kulh tawh kihum zezen kei pa. Bang cih ta aw thei kei teh. A um ding teng um, leitawi lianga um, leitawi lawi lo, a um teng a um khit takteh. Lawmpa nasep hong kipan ta. Tua a sel kik pen hong khoih khe khe kek ta. A lei ding mi tansi ziahziah zuak in. A lang zong kizuak nai lo, a zi kiangah inn mun koi teng na deih a. Amen. Kei, mawtaw bang namte deih, tapa, cycle deih maw? Hi ta. Tua a sel kikte a lang zong kizuak nai lo. Deihdeih na teng, na kawkkhialh lo ding bek thupi. Nidanga Sia Kam Puan nuntak lai. Kawlpi, Saikan ta lan hi lo a, Sanpia lan paina, a inn than nih khat om inah, tua Sia Thang Note om ahi ve. Kei zong tua tak ka hawh laitak tu. Sia Kam Pu pen Limkhai lam pana, ta Pasian zang lua inah, apple huang khat ngah, sunset buhgawina ngah, keel bang li le nga ham keng puasuk. In lawmpa pen, Limkhai pana khanlawhna na se cian letsong tampi ngang ciahsuk dan ahi ve. A zing cianga amah bel sep beng sik thei lo zen lampi a pai, lampi ahi banga, a paipaina peuhpeuh pen gamla ta le nai ta le on foot pawl hin, khe tawh pai pawl hin. U Kam Pu bang phei pak dih o ci Sia Thang No sam hong pai phei bang vai. Nang zan Limkhai pan hong ciah khanlawhna na sep mahmah thupha zong sunset khong keel khong apple chan khong ngah kei ci lo ia, ahi ci pi e. Note khong ordination ngah khina sep beng khong na sik uh teh. No nuamsa kei na uh nak zo lo. Ka dipna humhum. Pasian nasem siapipi khong sep beng na sik uh teh, no phamawhsa lo, kei ka lungtang na na lua. Ken ai cih ziauziau tong taisak nuam. Na kawkkhiat loh ding bek uh thupi. Mantak kawk hong pai lel ding hi. A ci dana. Pasian pen tua dan hi zen ahi ve. Amen. Amen. Tua hi ciah Pasian in a tapa khat bek a piak dong leitung mite a it hi. Pasian le Abraham te kizop dan linet mahmah. Tua dan liana i kizop dan en Pasian a dinga phaltaka i kihih leh. Tua hi i gen nop pen dena khat tawm khat zom kik ni na. Lo lai-a sum a cih pen, a lo pen a bang gen hiam cih Pasian in teltak hong lak ahi ve. Kei bang sim, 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 khauh 30 bang tua teng sim peipei ka hi ve, kamtuam paupau sim, sim. Tua ta phak cina hong suak lian. Bang suak hiam cih leh a lo pen nungzuite hun lai-in tua lo pen Jesu hi a, tu laitakin tua lo pen pawlpi hi. Pasian in pawlpi sungah sum manpha hih sungah kikoih hi. A theite in ah sel kikin a neihsa teng zuakin a lungsim khempeuh tua pawlpi ah pia in, a sawma khat khempeuh tua pawlpi ah hong nawn in, a piak theih bangbang teng tua pawlpi ah hong pia in, thunget hun tua pawlpi ah hong la in, Pasian lungsim khempeuh tua hong phat takteh tua sungah kisel sum pen tua nu tua pa inn sungah Pasian puak ta hi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih ciangah pawlpi ah cihtak mahmah ding cih pen kei bang ka pawlpi ah ka gen, tua zah khatin Pasian hehpihna tawh kum 27 sungah pawlpi a kum lut ta in, tun tu teng bang pawlpi khan piang khang, milim biak khawng pan hong piangthak, hong lut nuam cih khawng, tui kiphum nuam cih khawng kitansi ahi ve. In piahtana a kici ka gen ding khat zong thei nai lo ka ve, kum 27 sungah. Pawlpite in amau Pasian thupha hong piakte nawn kei, a namnam a hong nawn in ah. Kum lui bang ka sum lut uh pen teng 3000 val a ve kum khat sungah. Tun kum khat zong cing nai lo, tampi lut khin ta. A taktakah pupute in Kawlgam hong nuai. Hih zah val om nawn ding hia, ei humpi kua om hi cih leh zinlin in a nasa zawng su leuleu. A iang khanlawhna nasa tektek, thupha sumpi pen khang tektek hi lai ahi ve. Halleluiah. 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 Pasian in tua zah donga na a semte, ei pen i kim i pam thu tawh kisai lo, ei pen Pasian tawh kisai hi ve. Ka pawlpi upate khat in ah, Tu laitak pen i Mandalay khuagei nangawn a thau ging zaza in a sawt lua Mandalay nangawn la ding cih khat in biakinn i lam ding mawk pen vai a sa lo diam ci. Khat leuleu in bang ciam cih leh tuate pen amau vai, ei vai pen ei vai hi lel hi, kisai kei ci-in ah. Hi lua ei, tua hi ziau lel ei ci-in bangmah nawngkai om lo. Pasian phatphat, sep ding teng sem toto, gupngah mi kibe laplap. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin awng zianzian Topa pahtawi ding hi hang. Amen. Amen. Kim mipa mah bang thu piang cih thupi lo, bang kigen cih thupi lo. Nang a dingah a sia a gen lo Pasian na lungsim pia den ding. Amen. Amen. Tua ahih tak ciangin tua a kisel sum cih pen nungzuite in a na khempeuh nusia Jesu nung hong zuih takteh, tua a kisel sum pen pa na kah ding teh, note in kei bawl bang na bawl ding uh a, tua sa lian zaw na bawl ding, kinusiat mawk in. Peter te khawng a limah micina tho ziahziah hi maw? Nungzuite leitung na lok mawk uh ahi ve. Zumko mangko khawng na lok ziahziah mawk uh ahi ve. Pasian kumpi gam na kek ziahziah mawk uh ahi ve. Amen. Amen. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Kei zong pen ka neu a kipat pawlpi thupi a sa ngiat. Siate ko bel pastor nei zo lo na nuai-ah, ko neu lai ciang Tuiphum pawlpi pastor nei zo lo, Kawlpi pana siate pai in nekkhawm hong pia, tui hong phum in. Siate bang pen ken ka nu kia nu, siate in a sam in ah akgawh ni ci. Bangmah nei kha ngei, paupau kia thei lo hi khang. Siate khawng in a sam ding cihte pawl uk ngiat. Siate pen Pasian zom a mu ngiat. Tua lai pen amau puan tualpi khawng hong silh lailai uh ahih ciangin Pasian lian a kimu hi maw? Zahtak lua ga le hi maw kai ve. Siate thupi sa ngiat. Biakinn pen nuam sa ngiat. Inn ahih kei leh biakinn a om ka neu a kipat. Pawlpi tawh kisai pen ka neu tungah kipat thupi ka sak ngiat. Tua ahih manin Pasian in ah damdam a tua a kisel sumte hong apap ta hi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciang nambat khat a nop na sak ngiatna pen biakpiakna nambat khat hi ding. A nihna nop na sak pen na omna inn hi ding. A thumna nop na sak pen laisim na hih leh na sangkahna, na nasep leh na nasepna. Hih thum nuamsa, hih thum sungah na kipeih nak leh nang pen a khangto ding tihcia ta. Amen. Amen a ci ziahziah te i sungah i suan le khakah hih thupha tung ta hen. Biakinn nuamsa ngiat ding. Vai nei kei leh biakinn a pai dingin a khukdin tektek i ngap kei leng tu ding biakinn a Lai Siangtho va sim dingin ah, tu phiupiau dingin thu ngenngen ding. I theihsiah khempeuh tawh min lo ding. Israel-te thupha pia ding. Tu laitak leitungah gal le sa kidim genthei Kawlgamah, Ukraine ah, hih Kawlgam leitung gam laizangah mi genthei tam lo mahmah. En i duhduh i nek hang, nek khat a nek ding nawn an a nei lo Kawlgamah. Gamsung, gammual, lui tawng khawngah a kibua genthei ta thuak tam lo mahmah. Tua teng thu i ngetsakte Pasian a lungdam ahi ve. A kiko ding a na ngak. A ngen khat om lo a tang lo ahi ve Pasian. A ngen a om ciang amah lungdam. Bang hang cih leh kiko ahih ciangah amah tang thei. Aman mi huh thei. Tua ahih ciang kulhpi tungah hong dakte, kulhpi tung kahto a hong kikote a cihcih pen tua ahi ve. Tua ahih teh tuni-in ah Pasian in a tapa khat bek a piak dong leitung mite a it hi. Pasian a dingin it nei ken hi mawk ahi ve. Na hun it, na hun Pasian pia in. Na lungsim Pasian pia in. Na sawma khat tihciah mahmah in biakinn tunpih in. Eu kha ken, tua pen thusim hi. Halleluiah. Tua khit takteh a lungngaih khiat nangawn pen nasem khat i hih leh, khasum 1000 na hih uh leh, ringgit 1 khawng peuhmah khia ngei lo ding. Tua pen na nuntakna nang le nang a kisuaichah na hi ve. Naupangte ciang nasep nei nai lo, naupangte lungngaih den na piak ciang phamawh lo. Tuate nangawn pen pek nga ciang tawisak lecin Pasian nang lamdang sa pan, aw, thupi ei, thupha hong pia ning ei ci pan. Kei bang 10000 lai, nungzui khat 20000 lai thuat dia cih leh nuam lua. A bang diam maw ci. 20000 a dala pia thei ding hi lian. A gana na tam pen a pia nuam a, kei a kipeipei kai cianga 50000 lai bang om le ut lai kai ve. A tua pen pongmana nipi ni bang ko nih vei kikhawm kai le 20000, sawma khat hi lo maw. A yang khuasung a pai in ka mawtaw pen in mi khat sukha dektak kai ve. Cycle khat sukha lian leng tua ka Kawlte la thu duh ta buangin tawm i nawk pen amau tuk leu zezen in ka khut na lua a ci pawl hi na. Teng nih, teng nih a ci zezen uh hi na. Tua pen sukha dektak kipet lian nu Topa teng 2 a pai thei lua hi. Tua nia ung tung ding nipi ni teh ka lungdam lua Topa tua mawtaw tawh cycle kha nawk kha dektak nong nawk khaksak lo nong kep lungdam pheksa a lungui 50,000. Pongsan khua tak koih lo. Ka mawtaw nau so. Ai lam en, ai lam zong en. Ai a khat vei, ai lam en in, hi lam en kha lo. Kong hong ka nauten, kong hong tenah a tawp zong na hong lo in. Ta nau ci man gei a tunte mulian belek ngah kei nau ci man a bal khe ding. Tua bangte pen Pasian hong kem kei le ei theihna le ei mawtaw hawl theih tawh kilat lian mi nawn lo. Hi se lo le hi nau ci man khat pen a spare part pen second hand a via zong a teng 4 teng 5 nuai om lo. Tua nung hong lei ding om pak lo lai. Zangkong khong vai kha, Zangkong kei le Thai ah cih dan tua bang takte ka lai Topa lungdam lua teng 1. Ai ke 30,000 maw, 60,000 maw. Tua dan ai tai takte i lungdam nading thu pen pai ziahziah maw kai ve. Halleluiah. Amen. Gentehna bang nang mun khat pai kiman khat tak suak ta lian a nipi nite sawm a khat hi lo, sawm a khat pen a tawm a tam kingah lo a ti ciah gana nina. Na sumpi pen pongma na ringgit 5 maw, ringgit 10 maw na khia le ringgit 30 bang lungdam lua Topa khia lian ding. Tua dan na tai ding. Tua bang na tai ciang na nuntakna pen nang a kanta sungah koih nawn lo na hih manin Pasian nang lam thei ta hi ve. Amen. A ci ziahziah te tua thupha luang ta hen. Amen. Amen. Tua hi ciah i theih dingah inn khawngah sum zat i kisap piat a, inn khawngah sum zat ding mah ngom nawn kei le bel ti cia. Hihte in biakinn a sum paipih lo hi lian ahi. Mah biakinn a sum i paipih kei le Pasian zong ei na sum hong paipih lo. Biakinn a na paipih phot o, tua le ken hong paipih ning e a ci. Biakinn lamah sum na paipih ziahziah ni a kipat na inn ah nisuahna nitumna leilu leitaw pan Pasian hauhnate ama ni lan tong luang ding ahi ve. Tua pen ti cia lua ahi ve. Topa aw na minthan nang hi ta hen thum vei. Topa aw na minthan nang hi ta hen. Topa aw na minthan nang hi ta hen. Topa aw na minthan nang hi ta. Halleluiah. Kha le khat sim leuleu ni tungah Abraham Pasian tawh kizopna. Hih takah Abraham in ah Lot a tengkuan pen galten na nawn mang ahi ve. Nawn mangte Abraham in a galkap 318 dingte tawh pheksa va delh uh ahi ve. A va delh uh takte tua a kiman teng va gum bek tham lo a khamang un a gan teng hong ciah kik tak uh teh lampi ah Salem kumpipa Melkhizedek in ah an le lenggahzu tawh Kawl lai ah mo ci ahi ve. Mo le lenggahzu tawh ci in ah an le lenggah tui tawh tua Melkhizedek in ah Abraham lampi ah na dawn ahi ve. Abraham in tua an le lenggahzu a dawn khit takteh bang hih lian hiam cih leh a sawm a khat tua Melkhizedek tungah pia hi ci. Tua hi ciangah hih lenggah puaidawh a nete le sawm a khat pen kipat teh cih ci i tel mahmah kul ahi ve. Puaidawh kipat pen tua hi ve. I puaidawh pen Jesu pan hi lo, tua pan kipan. Tua puaidawh Abraham in a nek lian ciang pumpi kibalzan a a sia pua ding pa pen Abraham i khang sungah gum, leitung gum dinga hong kipan thei pan ahi ve. Amen. Amen. Tua hi ciangah hiah lenggah kho puaidawh a ne khempeuh khut lam dih ni ei. Limtakin a sang lam lam ni ei. Hih khut teng pen sawm a khat a tihciah mahmah ding khut ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na khut uh hih ci zut uh hong zui unla. Ka khut aw, sawm a khat na gu nawn kei ding hi. Manmanin biakinn na tunpih ta ding hi. Bang hang hiam cih leh ken kha khatin khat vei ta puaidawh ka ne hi. Khut bengna tawh kipsak ni. Halleluiah. Tua ngiat hi. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Kha le hih pen kua hiam cih en dih ni. No. Hiah khat en phot ni hiah. Piancil lian 14 neu 20. Abraham in na khempeuh sawm ah khat ama tungah a pia hi ci. Tena Melkhizedek a maw. Kha le hiah tua Melkhizedek a cih pen kua hi mawk hiam ci. Hebru sungah gen ta hi ve. Sim leuleu ni ei. Pa om lo, nu om lo, a suan a khak om lo, a nuntakna kipatna ahi zongin, a beina ahi zongin nei loin, Pasian Tapa tawh kibangin siampi-in a tawntungin a om hi. I Topa Jesu a kawk gige na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kai leh paito ni ei. Thu thumna. Tun hih Jesu Khazih sungah i hihna man cih i gen nadinga tun a kipan ding hi ta, pan ahi ve. Hih teng i tun nadinga dena teng a lila hi ve. Thu thumna, Pasian thuciamna a ngah Abraham. Pasian thuciamna, Pasian thuciamna a ngah Abraham maw? Hih pen Kawl lai-ah bangci a ဘုရားသခင်၏ ပဋိညာဉ်လူ၊ Pasian i thuciamna a ngah Abraham. Abraham tungah thuciam pia hi ve. Bang tawh kibang hiam i cih ciangah, tun bel zong tua danin om pha kei inah, Trump hong kah a kipat America te le Tawng Korea te, America te le Japan te, America te le hih Philippines cih khawng, America le Europe lamah German piantit, England i cihte pawl, amau mahamei thuciamna nei ahi ve. A mahamei uh a bang hiam cih leh thuciamna uh pen a zenzenin Tawng Korea pen Semten a kap leh America zong hong kap hi. Japan zong hong kap hi, German piantit, England, Spain, Italy hong kap hi ci-in ka sang ding uh a, tua khempeuh kikawmin Sem gam do ding cih thuciamna khat ပဋိညာဉ် om ahi ve. Tua mah banga Pasian in tua dana nang thupha hong piate thupha ka pia ding, na suan le na khakte leitung a bei dongin ka en ding cihte pawl, nang hong hamsiate ka hamsiat dinga, nang thupha piate thupha ka pia ding, nang tung hong kihih peuhpeuh kei tung hong kihih in ka ciamteh dinga, kei tung hong kihih peuhpeuh zong nang tungah kibawl bangin nang na ciamteh ding cih kiciamna, thuciamna pen Pasian tung pan Abraham in ngah mawk ahi ve. Tua ahih ciangah hih Abraham a nawngkaisakte pen Pasian kei nawngkaisak hi lian ahih ciangah Pasian in tavuan la sian hi mawk ahi ve. Tua pen koi hong kilang hiam cih leh Lai Siangtho thakah Paul uh Damascus khua gei-ah Kha Siangtho in vat ah a puksuk a, Paul, Saul aw, Saul aw, bang dia kei bawlsia cih leh, kua na hiam kong bawlsiat a cih ciangah, nong bawlsiat Nazareth mi Jesu hi ci. A Paul uh in a Nazareth mi Jesu tawh kimu ngei lai lo. Ahi hangah tapidaw teng a matmat, a thahthah, thong a khumkhum teng pen Topa Jesu nong bawlsiat Nazareth mi Jesu hi. Kei hong um teng bawlsia teh ci lo, kei hong bawlsia teh ci. Tua ahih ciangah tuni-in ah tua Abraham le Pasian thuciamna bangah en zong Abraham, Jesu hangah Abraham suan i hih tak ciangah tua thuciamna zong en ngah pai. Ei hong nawngkai, hong gensia peuhpeuh, hong nawngkaisak peuhpeuh pen Pasian a nawngkaisak leh Pasian a gensia dana Pasian na la lianlian hi cih tua thuciamna pen Abraham tungtawna en Jesu hangah a ngah hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tawng Korea le Miau Korea pen gal hong piang ahi ve. Miau lamah communist Semte pang ahi ve. Tawng lamah democracy America te pang ahi ve. Tua bangah hong kisu in ah galpi nasia mahmah, tua laitak bang pen tua Daewoo company phuankhia pa bang amau a pa si in ah a nu tawh naute li tawh amau unau nga in, aman jane tariangsate tua kikamna lakah ka zuak hi ci. A laisim kha ngei ka hi ve. Tua ka ngah ciangah ka nu in ah ka ngah zahzah lai zuak in ah a met ka ngah zah ka nu in sawma khat khenkhia tangtang hi ci. Sawma khat khenkhia tangtang in khat veivei antang hai khat khawng bek lei zo in ah tua pen a cima huan in ah ko ka unau tengah ka nu tawh hawm in ne ci. Tua bang dana hi in, tua banga nek le dawn haksat mahmah hang ka nu in sawma khat peuhmah pen sukha ngei lo hi ci mawk ahi. Tua Daewoo company nei pa in ah khat veivei bang pen ka nu in ah bawi aw nang ne in na naute in ne khin ci-in, a hiang ken ka naute in a nek loh lam thei ci. Ka nu in pen kei pen nasema hih tariangsate zuaka pai kawikawi ka hih cianga pai kawikawi zo kei kha leng ci-in khat veivei antang hai lang khawng ahih leh kei bek hong nesak. Kei bek hong neksak lam thei in ka valh ding mah haksa mahmah. Ka naute pen tui dawn in ah tua tawh gilvahsak in lum uh hi ci. Tua bangah ka hih a, a sawt lo kum nih kum thum ciang dollar 2000 bang ka khut sungah ka kem thei ta ci. Tua le gal hong ven takte ka khut sungah dollar 5000 hong om ta in ah American te, tua lai khawng American te tuipuan buk khawng ka lam in tua ka nu tate ngah ka om uh ci, inn khawng nei zo lo e. Tua ciangah gal hong khawl takte America company te hong lutte ken tua ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ na dollar 5000 bang ken ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ zo ta ci. A hiang ken ka jane mah zuakzuak ci. Tua tawh ka taito pen kum 20 lian a cin ciangin Daewoo company ka nei ta ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua dana a tai i gen nop pen tua Taungku liate lamah pamah America ten galpang inah, a man ciang America company teng lut pah inah, America le Taungte kizopte Miaute tu dong zawng cipin Taungte pen tun leitungah a haute lakah pai inah, mawtaw khawng, phone khawng, zikhe tetta khawng a tuamtuam thoh ziahziah inah khanpiak kha ngai ve Taungku dia. I theih dia Samsung, Samsung le Apple bang amah a kilevel ahi ve. Pawlkhat bangin Singapore taxi te bang Samsung zang zaw uh ahi ve. iPhone sang nuamsa zaw ci ni. I gen nopna pen Taungku diate khutma khema khawng pen leitung zel ta ahi ve. Tulaitak bang pen galvanah amau a kikhawm pen ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau America tawh sipuai hi, democracy teng tawh hi. Tua leh tuni inah ei Pasian thuciamna i ngah takteh Pasian ei lamah hong pang ding ahi ve. Tua ei dodo gal teng hong ven khit takteh Pasian zen ni miunan mu hong lut dingin a nia nia khang ding hi ve. Halleluiah. Amen a ci ziahziah te tua i thupha gunpi bangin hong luang ta hen. Innkuan sungah nopna hong dim ta hen. Shalom nopna hong tung ta hen. I vei leitakate khut kibengin shalom kici dih ni. Shalom na kici vo. Oh! Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Topa hoih maw, hoih lo? Kai le nui ziahziah phot dih ni. Ena maw? Piancil a lian 17 a neu 4. Khai le sim ni. En in, en in, nang tungah hih thuciamna kong bawl hi. Nang in minam honpite pa na hi ding hi. Amen. Pasian in thuciam suk ziahziah mawk ahi ve. Tua hi ciah Abraham pen thuciam na mi. Kha leh, ya. Sim ni leh. Abraham in tapa nih a nei hi. Khat in sila numei tawh a neih tapa ahi hi. Khat in sila hi lo numei tawh a neih ahi hi. Hih takah Abraham sung pana, Abraham i sung pan ta nih piang ahi ve. Khat pen a sila numei tawh, khat pen a zi taktak Sarah tawh. Pasian in ta na nei ding hi a cih pen Sarah tawh. Amau nupa kikuma a nasemnu tawh a ngah pen amau kiang pan. Tua Ishmael pen Abraham te nupa i a siwei thaina pana hong piang. Isaac pen Pasian kiang pan ngimna tawh hong piang. A kibang hi a. Ishmael pen koi pan piang? Abraham le Sarah hi, okatha le duan yi mute siwei thai min. Tua pana Ishmael hong piang. Isaac pen Pasian i ngimna tawh hong piang. Kibang lo. Nang i hanciam kei a nasepnate le Pasian i hong sawl le hong lamlahna hong piangte kibang lo ding ahi ve. Amen. Nang i hanciam pongmawk pen ci le sa deihna hi in, Pasian hong sawl pen Kha Siangtho deihna ahi ve. Tua pen Topa Kha Siangtho in hong lak ding ahi ve. Khutbetna tawh Kha Siangtho muak ni. Halleluiah. Abraham i tate nih ci. Piancil a lian 16 a neu 15 ah sim ni leh, sila numei Hagar tawh a tapa Ishmael nei hi. A nuai-ah a zi Sarah tawh tapa Isaac nei hi. Ama ta tuaktuak hi napi in khat pen ci le sa hi in ah, khat pen kamciam tawh a piang ahi ve. Tua hi ciah ci le sa tawh a piang le kamciam tawh a piang cih nam nih om den ahi ve. Inn sungah zong Pasian i gadi pan i neih, Pasian thupha tawh i neih van le nate om mah banga i hanciam ponga i hih pong tawh i neih om ahi ve. Pawlkhatte bang pen mi a lak sim peuh hi lai ahi ve. Tua dan om ahi ve. Tua hi ciah inn kilam khempeuh pen thupi pah lo, bangci lam cih pen thupi ahi ve. Amen. Pawlpi khawng zong pawlpi ding khempeuh pen thupi pah lo in ah, khatpeuh tung khawng a khasiat mana pawlpi khat phuan ahih leh tua pen a khiatna om lo ahi ve. Pasian lak ngiat ahih leh, Pasian sawl ngiat ahih leh pawlpi ding ding tua pen Pasian tawh kisai ahi ve. Amen. Amen. Khutbetna tawh kipsak dih ni ei. Na vai khempeuh Topa a in, amah muang in, aman hong sem ding hi cihte pen, tua pen Pasian i kamciam lanciau ahi ve. Apse lo a na hih phialphial teng, tua pen na hanciam tawm ahi ve. Tua hi ciah na hanciam tawm khempeuh pen Pasian tavuan la ngei lo cih tel ding. Ama hong hihte pen tavuan la ahi ve. Amen. Kha le Roma a lian 9 a neu 7 sim ni. Abraham suan khempeuh in Abraham tate taktak ahi kei uh hi. Isaac bekah na suan a kici ding hi, ci-in Pasian in Abraham kiangah gen hi. Pasian i cih loh khempeuh Abraham sung pan a pian hang Abraham ta hi kei ci hi. Pasian cih loh khempeuh a na kholkhol, Pasian i cih loh pi a na kepkep teng pen nang a hi kei ci hi. Nang a lopi tawh boiboi om kha hiam? Ei sum lopi khawng lim kep mahmah. A nei teng tung le a pai khia lel ding khawng nak buaipih, paipaina teng a kua kawikawi. Ei sum lopi khat. Ei sum a hih theih nadinga pen tai a uen. Sum ngoiphiu a suah nadinga sawma khat pai kei le ngoiphiu hi pan. Sawma khat a pai kei le ngoiphiu hi lo. Tun gentehna in ah, gentehna ei Kawlgam bang bel phit ta lo hi in ah, America bang ahih leh a khawn a piak kei leh tua sum pen taya uen lo. A sum kiteng ding, a mi zong kiman ding. Upadi om bang a poma tat ding, thong a kia ding ahi ve. A khawn manman a piak leh a neih khempeuh pen taya uen ahi ve. Tua hi a taya uen lo khawng kem kuah kawikawi, taya uen kei leh lungchong mu om lo. A na zong lungchong lo, a kuahte zong lungchong lo hi lai. I van kideihna bek tawh hing kikai ding mawk ahi. Nong piak keng that ding cih leh seasoning en ci lai ding ve. A nak hehpih huai dan i nuntakna maw? Kha leh a ban en ni ei. Ei inn lopi khawng sungah a ki-om om tampi om mawk ahi. Tua hi ciah bang inn ah a om leh nuamsa lo. Cim kei. An nek an sai leh zintun buk bek a nei tua lo teng pansian khawngah, sukhen khawngah vak kawikawi. Inn a om leh cim. Cim mah lo ding maw, ama inn lopi khat sungah mu kha ahi ve. Mawk ahi ve. I inn hi leh pen nuam ahi ve. Ei inn lo khat ah bang nuam lopi maw? Kawlten tawma muai de nget tawma pio, miuma muai de nget miuma pio ci-in ah ei inn ahi leh kipio ahi ve. Tua hi ciah kei bang ka inn uh pen biakinn nambat khat nuamsa ngiat. Ka hih nop peuhpeuh bang biakinn pulpit tung pan gen leng nuam lai. Bang hiam cih leh inn pan gen leng i lawmnu'n tua pen hoih kei ven tawh cin pulpit pan gen leng kikan kuan lo ahi ciang a. Biakinn bang pan na tam gen zaw ka hi ve. Pasian a dia ka hih nop pian leh. Aman pulpit pan i gente pen kan kuan ngam nawn lo cih en zong thei hi cia maw. Inn pan i level amah i zite zong a lungkim phot ding thupi ahi ve. Kinih phot ahi ve. Hong lungkim kei leh khawl phot in a lungkim theih nang sianpiah hun lak kul. Biakinn bel gen ziau leh man pahpah cih dan. Tua hi ciangah i pa kiangah i ciah kei biakinn nambat khat nuamsa. Nihna inn nuamsa. Thumna Pasian thugenna mun peuhpeuh nuamsa. Amen. Inn mahmah zong nuam a sa ngiat. Inn ka tun ciang innkuanpihnu kiang inn mahmah nuamsa kei ci leng inn nupite bang papite inn mahmah nuamsa le amau zong lungkim mahmah hi ve. Inn nuamsa le vakvakte amau patau ta hi ve. A paizia tua maw? Inn i nopsak nadingah pen inn pen tai lo huan inn ahi ding thupi maw kai. Ei inn lopi khat khawng i om khak lo ding. Thungetna tawh i lam kei leh bangci Isaiah sung, Ezekiel sung khawng gen mahmah hi ve. Inn na lam ding uh a kuamah om lo ding, kuamah hong om lo ding hi ci. A dang Kawl lai-ah ei sau me a cha tawh tu mani ah inn na lam ding uh a midangte om lo ding hi. I theih ma pen en inn lam dingin midang khite i uinaute zong zin tun khuan om lo ahi mai tam cih leh amah tua gen hi lo. Inn na lam ding uh a a dang kuamah om thei lo ding a cih pen dawi le kaute om khuan a pia lo ahi ve Pasian. Tua pen thungetna tawh i ap le maw? I ap kei a lam zo ciah i lam leh ei bang om nai uh lawmte a khan teng na hawm khin uh ahi ve. Nek lam a ukte an buk lamah, a luplup ukte lupna khanah, kisil a ukte kisil khanah. Tua khawng kisil khialkhial i cih khawng pen lom khat amau ko khan hi bang zong na hiam cia hong khoih mawk ahi cia kisil khial i cia. An buk a te khawng bang pen hi kei an buk hi no hi a bang an hong luilui bang nene cih leh an khawng kine khial sung tholh. Ke tua an a sun tawntung zong bangmah cih lo pen an ne kuankuan teh sabuai gei khawngah kikam khat bek tawh kitawng pah sik keu leng phei pakan leilak lam tuak suk. Tua pen a taktak a innkuante hi lo, a na omkholte nong nuai mang hi ta ko kha ni, bang hi no hiam nu a ci mawk hi na. Tua pen thungetna tawh na ap ciangah amaute tua inn sungah ka omsak kei ding a ci ahi ve Topa in. Halleluiah. Tua hi ciah lam zo ta hi ciah lam pua kah lanlan ding hi dek lo. Pasian limtak a ap ding. Inn na kawm le zong siate upate sam ding, limtak ap ding. Na lei le zong limtak ap ding. Mawtaw khawng zong lei zo hi ci tawh tuang pah lo ding. Pasian nasemte lensak ngiat ding hi na, thu ngensak ding. Tua thungette thunget bek tawh hi lo ding. A thunget a mawtaw tungah a tun theih nadinga lai khat tawh thupha pia ding, thupha dawh ding. En a lai uh la thei lo, thupha pumpiaksak in lai pa lo ca tolh suak ahi. Awk lo i mawk ahi. I tel mahmah ding, a gen ni cek tam lua ni tang tuma bei lo ding, a thauhtha tam lua Lai Siangtho ah. Tua ahi ve. Amen. Topa hoih luate, amen. Nui photphot dih ni, nui nuam kei. Zihziah maw. Tua ahih ciangin ci le sa tate in Pasian tate taktak ahi kei uh hi. Thuciamna tawh kipawl tate in a suan taktak a kici hi. Pasian in pen amah tawh kisai dan tung bek a timat uh. Abraham ka pa hi cin awng awng se kei un, hi a suang teng zong Abraham suan hisak thei ci hi a om uh. Sung tektek pan piang ta kei leh Abraham suan ci leh, tua suang pen hong toto ding, hong ding dingin a DNA sit leh Abraham a hi ziau ding maw, kuaman kan kua thei lo ding. Tua ci ahi ve Pasian. Amen. Topa aw, lian luate thum vei. Topa aw, lian luate. Topa aw, lian luate. Topa aw, lian luate. Halleluiah. Thu lina. Pasian thuciamna a ngah Isaac. Tun Abraham in ta nih nei in ah, tua a nupa uh a siwei thai a a nasemnu tawh a lupna pan hong piang Ishmael pen pa nawn lo, amah ci le sa ciah kiphiu ahi ve. Pasian thuciam pen, Isaac pen Pasian thuciamna ama tung tung ta, Ishmael tung tung lo ahi ve. Isaac tung hong tung ta. Tua hi ciah Isaac pen Pasian thuciamna a ngah pa. Tuni in ah Jesu Khazih hangin Abraham suan i hih manin, hih thu i gengen takteh kei Abraham tungah Pasian i thuciamna mah bangin thuciamna a ngahnu a ngahpa hi ing cih na na tel pah lianlian ding thupi ahi ve. Na la pah lianlian ding, na kipsak pahpah ding. Amen. Khai le hiah, na zi Sarah in, simkhawm ni ei. Na zi Sarah in nang a dingin tapa khat nei ding a, ama min Isaac na phuak ding hi. Ama khit ciang suan le khakte a ding tawntung a banah thuciam nadingin ka thuciamna amah tawh ka kipsak ding hi. Tun Isaac pen thuciamna mipa hi ta. Kawlpau in gen le Pasian i mahameih hi ta Isaac pen. Pasian mipa hi ta ahi ve. Tua ciah Isaac a gensiate Pasian gensia, Isaac a samsiate Pasian samsia, Isaac a langbawlte Pasian a langbawl, Isaac a dote Pasian a do hi mawk ahi ve. Pasian thuciamna ngah Isaac ahi tak cianga Isaac zi dinga a zong Abraham i sumkempa kalauk 10 tawh kham le ngun le pawipuan le thawhbat gah khawng tawh lawmhel dinga Nahor khuapi va pai ahi ve. Nahor khuapi va pai ahi ve. Tua takah tui tawi dinga nungak a paite a galmuh takte, aw, ka mo zon ding pen hua tuikhuk gei pan pang ning ei ci paina, tua tuikhuk gei ah kalauk 10 teng khuk dinsakin, amah zong khuk dinsukin ah, Topa aw, ka pu, ka topa Abraham i a mo ding, a tapa Isaac zi ding a zong dingin kei tun a pai a tun hih Nahor khuapi pen khatvei zong ka paina hi lo ahih manin tui tawite hong paina, nungakte tui tawi ding hong paina munah ken tun ka ngak a, Bawi aw, ka dangtak lua, na tui dawnsak in ka ci ding a, aw Topa, na dangtak lua hi leh dawn o, pu aw, hong ci dingin, a beel pen a lu panin ah ka dawn theih dingin a niam ang koih suksak ding a, tua tui ka dawn ding hi. Tua khit teh nang hih zahta na dangtak ahih teh na kalote zong a dangtak ding hi, na kalote zong tui kong piaksak ding, hong ci pen ka topa Abraham i a mo Isaac i a zi ding hong hisak in. Amen. Om lian. Rebekah beel tawh hong kahkhia lian pen delhpei pa, Bawi aw, ka dangtak lua, cih leh Rebekah in ah a lu pan hong khiasakin, "Dawn aw pu, na dang a tak leh," ci. A dawn theih ding a niamsak hi mawk ahi ve, "Dawn aw pu." Ei khawngte hi leng, hih pa zong na bu taktak hi. Numei uk tuaktak hi. A dangtak le tuikuk a dawn. Nungak khat kiang khawng ka dangtak cih zum thei lo, deldal ci ding hi ve. Aman dawn aw pu cih niam suksak mawk ahi ve. Lawmpan dawn in a dawn khit takteh, nang zong hih zahta na dangtak ahi leh na kalau sawmte zong a dangtak lua in cin tui hong piaksak ning ci mawk in, kalau sawm teng tui a kham dong tui pia ci ahi ve. Kalau bangzah ci hi? 10. Kalau khat in tui khat vei dawn le galan 40. Kalau 10 tui a kham dong galan bangzah? 400. Hi tua tui a khai zote mah pen Abraham mo dia kifit pan ahi ve. Pasian a dingah viuviu na cih leh Pasian tapa Jesu zi, Pasian mo dingah kifit pan ahi ve. Kikhop khawng na thadah le sorry hi lo. Thugen sung khawng hamham na hi leh, mo dingah deih lo ve. Sumpi khawng dingin khat khawng khia luakluak in. Kum sukin hamburger 15 man khawng ne phei. A lungnguai pen ringgit 1, a nek pak pen 15. Tua khawngte kua ah, kua mo suak zo ding? Kua nei khawng a zi ang deih ding? Amen. I setset ding. Amen. Khut beng na tak kipsak ni ei, hallelujah. Tua ciangah Abraham i sawltakpa pen a lungdam lua mawk ahih ciangah, na min bang hiam bawi aw hi ta hi ve. Pu aw, ka pa pen Bethuel hi na, ka u pen Laban hi na, kei a nau hi. Kei ka min Rebekah hi. Ama min a kidong lian pen pu pan pan phot ahi ve. Ei bel i min hong kidong le i pute kimangngilh, i pate kimangngilh. Ei a gen ziau in man kizai in Facebook a khai na a paite hi. I deih, i lungsim tua piang khat hi le i innkuanpih nangawn a mangngilh hi mawk hi ve. Tua ahih ciangin ah koikoi i pai zongah i nu i pa mangngilh lo ding, i sanggamte mangngilh lo ding, tua khit takteh ei i hih pat lam tel ding, tua pen Pasian zia ahi ve. Amen. Tua ciangah amah zong lungdam lua ahih ciangah a ip hong sawk in ah, ka la aw a teng kisuahkhia nai lo maw. A ip hong sawk in ah, khamnak bah sekel 5 le khamtau pek khat khai. Tulai hi leh teng 100 val ding ahi ve. Tua pen a nak ah a khut ah batsak in ah, na inn uah ka lo teng koih nang mun awng diam? Awng mah inteh. Tua leh van teng koih nang inn khan om diam? Om mah inteh. Aw, lungdam ei le, tua ei leh cin amah zong a tuibel nusia lian in a khamtau le a khamnak bah tawh i nung taitai ve. Kham khawng a zakzak hangah a mu ngei nai lo, a nei ngei lo ahi ve. Tua mah bangah tuni-in ah Abraham i nasempan tuikhuk gei pana Abraham i mo ding a zon mah bangah Pasian in a mo dingte pen tuikhuk gei ahi, ama kammal kihawmna gei ah Kha Siangtho tu le eite tawh omkhawm hi cih na tel ding thupi ahi ve. Lungsim na niamkhiat thei leh Topa nong lawng ding ahi ve. Nong pai laitakah van gik puan ahi leh na ciah ciang na manpha tawh hong kiciahsak ding ahi ve. A khang khatah bei lo zah dong thupha tawh ciah thei na hi ve. Na lamet ngam loh na, na lamet ngam loh na ngaihsun ngei loh Pasian in mailam a dingah nang a ding a gel thu lianpi tawh in ciah thei na hi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Inn hong tun takteh bang cia pate na tuibel e ci, tuibel nusia ci, bang vai ciah thu teng gen, a khamnak bah le a khamtau teng a lahte a pa om thei nawn lo, Laban paisin uah sanggamnu hih teng a pepta om lai le va sam in, hih ci koih theih ding hi kei ci-in ah va pai uh ahi ve. Va pai in ah na om lai ciangah hong sam in ka lo 10 teng tawh huang sungah ka lo 10 kikoih tiptep in ka lo 10te tungah van a tim ahi ve. Kham le ngun le pawipuante le nek theih dawn theih na manpha tampi tak hong pua ahi ve. Abraham in a mo ding a zonsakte khutguak tawh paisak dek lo. Tua mah bangah Abraham tawh lawm a kici Pasian in Jesu zi ding, Jesu mo dinga Kha Siangtho hong zonsak takteh hong guak pai dek lo, na khangah bei lo ding thupha tawh hong pai hi cih i tel ding thupi ahi ve. Tua pen gutaten gu thei lo, mei tawh zong kang thei lo, zin a li nang sukha lo. Halleluiah. Damiate tawh kisai lo, halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi a. Amen, amen, amen. Kisai vet lo. Hong tung in ah, tua khit ciangah a inn khan uh hon in ah, ka lau tungah van manpha khempeuh inn khan sungah koih in, tua lenglapa zinpa i khan lianah van manpha omna pen tawh kikilh in, a tawh pen amah ki-ap, tua pen a ngeina hi. Tua ciangah an ne ni a cih leh inntekpa in ah, Abraham i sawltakpa bawmtapa in ah, kong paina vai khat om in ah, tua gen phot lo in ah an kin ni thei kei teh cih leh gen o ci. Tua ten ah thu ka pu Abraham pen amah nisuahna lamah a hau mahmah le a min lian mahmah khat hi a, nasem zong tampi tak nei, kham le ngun zong ka la o, tuu kel tampi tak hauhpi a hau hi. Kumpite sang zong a hau zaw hi. Tua in ama i mo ding a zong ding a hong paisakte tuikhuk gei-ah tua bang tua bang teng ka hih leh tua bangin na tanu hong hi ahih cianga tun na inn hong tung hi. Tua ciang ka topa tapa khat bek a neihsun a mo dingin na tanu hong dong hi. Aw, kei bel kingah ei, amah dong inla hong man leh a manpah hi ei cin. Rebekah samin a dot uh ciangah Rebekah zong mang manpah ahi ve. Rebekah in aw a cih lian leh tua zinpa pen hong dingkhia in ah, tua a tawh hong, hih teng no innkuan a hi ei ci mawk ahi ve. Rebekah in Abraham i mo ding aw a cih lian leh tawh kihong in, a inn sungah a om zenzen a tawh a kihon mateng amau a hi lo ahi. Tun na kitangsak peuhpeuh pen na inn sungah kikoih khin in, a hiang tawh kihong nai lo ciang nang tawh kisai lo. A hiang a tua a Jesu zi ding hi na cih kek le vel tua teng khempeuh luang ding ta hi ve. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte tu zan mahmah pan thupha kong teng kihong ta hen. Jesu aw hong it lua ing, thum vei. Jesu aw hong it lua ing. Jesu aw hong it lua ing. Jesu aw hong it lua ing. Halleluiah. Tua le nasempa in ah an ne in, an ne khit teh Rebekah kithawi o leh kei zong kong paikhia sawt lo mahmah ta in, pute in zong ngaklah ding ahih teh kithawi pah ni a cih leh Rebekah a nu pen hong kah mai kei. Zinpa aw, hehpihna tawh kha khat khawng tam lai ho un. Ka tanu pai le kimu kha nawn lo ding, amah lah hong zin kik man nawn lo ding, kei lah zin zo lo ding teek ta. Hun tawm khat hong pia in a cih leh nupite in bel i tanute khawng a mo thak ding i awi hang a pai taktakte hawm uh ahi ve. Pawlkhat bang kap uh ahi ve. Ei tawh kisai nawn lo cih dan khat a khansa hi cia maw. Tua hi ciangah nungakte bang na mo thak mah uh a nute pen lungkimsak mahmah ding. Tua le na tanu gen o ci. Kei bel ciah loh theih lo a manlang taka tung nuam hi, ahi zong na tanu monu pen in ah, aw nu nang ci bang cih leh la bang tan nai mawk ding, kei amah lo tawh ciah leng kuamah mai mu lo ding, amah mah tawh ka ciah kul ei teh amah thu hi lo dia ci. Tua ciang a nu in ah a tanu kiangah Rebekah hong pai pak sin aw bawi ci. Nu bang hiam? Na nu nong it hiam? Hong it mah ing. Na nu nong hehpih hiam? Hong hehpih mah ing. Na nu nong khual hiam? Hong khual mah ing. Na nu tawh kikhen ding cih khawng e bang ci ngaihsun ci. Nu aw haksa sa ing, nang hong it ing. Tua hi leh tun i zinpan zing ciang pai ding ci mawk in. Tawm bek kal khat kal nih kha khat cih khat. Nang la hawm man lo ding, kei la teek lo tang zin zo nawn lo ding. Hong om lai lecin bawi aw a cih leh Rebekah in bang ci mawk hiam ci. Nu ken mi zi dinga ka man khit teh inn ah om om nawn nawn kei, kei pai pah vingving nuam ing ci mawk ahi ve. Tua mah banga Jesu honpa hong paisan ding khong kikhop theih hi lo. I khensat leh a paipai hi ta. Mai kumte piangthak ding cih bang om lo. Amen. A Rebekah zong thupi ka sak tua hi leh zinpa kei na pu Abraham i tap a mo ding, a tapa Isaac i zi ding cih leng a man bek hong pua lo maw, a tuntom maw, sang maw, civom maw, ngo maw, a maizawl maw, bem maw, a hatok maw, a koici a samkil maw, mam maw, samsan pian maw, suaizong maw, vom maw, a koici dan hiam cih khat bek lah theih ding om lo maw ci tua dan manbu lam kei inah, man la kizaih khang inah, lah theih ding bangmah om kei. Tua bang amah kidong lo. Aw, ci ziau lo. Tuni zong Jesu i san ciang Jesu pen kei sangpi bang a sang zaw cihte kidong lo. Aman kei it in hong gum, ken amah it ing, a kisang hi lel ahi ve. Amen. Thomas aw, nang nong muhte um pante hong mu lo a umte thupha ngah zaw ding hi, a ci ve. Halleluiah. Khut a beng ziahziahte Topa ompihna le angvanna, makaihna, daupaina, Topa thupha piakna, Topa tawisanna, Topa lamlahna ngah ta un. Amen. O rama karabadi shalaba. Kha le hiah Galati a lian 4 neu 23 sim ni. Silanu tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak hi a, a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak hi. Hih takah, tua 77 kuma a kibawl Lai Siangtho pen silanu tawh a neih a tapa pen ci le sa tawh piang hi a ci. Hih Lai Siangtho khat leuleu pen tua khit deuh a hi na. Tuate tu laitaka hong piang lian suai zong, tua a kihna pen bangin pen a genna ah, silanu tawh a neih a tapa pen leitung ngeina banga a piang mawkmawk hi a ci se nai ve. Nui, ka sim a le ka nuih bang za lua, a piang mawkmawk bang mi om ahi ve. A piang takpi om mah, a piang mawkmawk om ahi ve. Tuni Jesu sung pan piangthak i cih zong a piangthak mawkmawk i hi lo ding deih hang. Amen. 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 A ci ziahziahte sua khanlawhna hong tung ta hen. Pasian i suan i khakte hong ompih, hong tonpih, hong lapsangsak ta hen. I tupna gam zong a manlangin hong tunpih ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Hih takah silanu tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak hi a, ken bel tua a nihna laidan tawh katin a khatna i ngah i neih masak penpen tua saklam pana hong tung pen a bel ci le sa tawh piang hi a ci ahi ve. Tua a nihna pen in ah, leitung ngeina bang piang hi cin, tua pen in a piang mawkmawk hi a ci le lai. Nau ken na sim le cin, ya, Sia Sing Thawn zong lom khat hong puai ven. Hi lian na sim le cin, a piang mawkmawk hi a ci. Tawlkhat nui kei kai ve. Nui kei ka cih ciang a hai vai a sai lo hi sa lua. A piang mawkmawk mi pen a om mai ve. Tua le a piang kha maw. Piang kha cin cia ta neih mahmah thu ngenngen a, nupa thu ngenngen a ta nei om in. Um maw lo piak kala, la nong gai mawk a ci. Tuate pawh pen a piang mawkmawk lai a pai. Mataw nei nuam lo mai veng. Naukhamna ka nei nek kingah lo ai ve cihte pawl a, hong piangte pawl pen a piang mawkmawk ai ve. I kidop mahmah ding thupi. Gil sung pan hong piang ta cih dan tawh hi lo, thu tawh kinungta ai ve. Amen. Amen. Thu tawh nungta i cih ciang a nai leh i lei zawh leh lei, ai kei leh lei zo lo i leh amau hehpih ding hong pia ding. A khuadak a khualan ne cih mawk pen gil a vah mawk hang a ai mawkmawk ai ve. Khiatna mahmah om lo. Tha zong om lo ding, natna khat hong piang lai ding ai ve. A mawkmawk peuhmah i khak lo ding. Na men taka te kei mawkmawk ut keng ci. Lai Siangtho bel khauh lua. Khauh lua hi mai, a mawkmawk bang mi a mawkmawk khong na om mawk ai ve. Thupi sa lua, nuinui kai ve. Tha, ta bawl ciah lua. A zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui in a suak hi a ci ve. Halleluiah. I lungdam hi. Nu le pa tapidaw ahih mana tapidawte pawl pen tapidaw mawkmawk kici ahi. Amah mah Jesu in pa gumpa sa le pen ta pen Pasian thuciamna tawh a piang ahi ve. Tel ni maw, Topa khat ciat thupha hong pia ta hen. Kha le Galati a lian 4 neu 28. Tu-in eite zong Isaac mah bangin Pasian thuciamna hangin a piang tate i hi hi a ci ve. Gupngah mi siangthote. Kam Hau pen Isaac bangin Pasian thuciamna tawh a piang. Jesu sung pan nih vei a suak. Nu sung pan khat vei, Jesu a nih vei. Khazih sungah om in mi thak a suak hi, a luinate kikhel a, a thak a piang zo hi. Mi thak. Mi lui pen singlamteh si khin ta. Mi thak. Bang mi thak? Khazih ah nuntakna thak hi ta. Tua ciang tua thuciamna, Abraham tungah Pasian thuciamna khempeuh Khazih hangah ei tung hong tun mah bang a, Jesu Khazih tungtawna gupngah i hih tak cianga ei pen Pasian i thuciamna mi, Isaac mah bangin Pasian thuciamna hangah a piangte kihi mawk ahi ve, Jesu sung pan. Halleluiah. Tua hi cianga mi mawkmawk hi lo. Anlangte maw, mi mawkmawk maw, anlangte cih dan bel hi lo maw? Jesu sung pan a piang takpi mah maw? Nu le pa tapidaw ahih mana tapidaw a suak maw cih thu nih om gige ahi maw? Kha le hiah Piancil a lian 22 a neu 13 i khawl hun ding teh ciat hong pia vo maw? Khai leh tua ciangin Abraham a khuadak le khaumang lakah a ki-a a awk tuutal khat a nungah na om hi. Abraham pai-in tua tuu tah kai ama tapa tang dingin meihal biakna-in a pia hi. Tuutal kai-in el ding pen keki kha maw? Hih gen nopna pen thudang hi lo. Isaac pen temta dawn lupa mei tawh haltum ding ahi ve. A hiang bang dinga tua kim lai pen tuu khat kikoih in amah lakhian la tua tuu tawh bia aw, bang dinga aman ci mawk hiam cih leh Isaac pen thuciamna mi hi mawk ahi cianga thah theih haltum theih hi lo ahi ve. Tua thusim om ahi ve. Tua leh tuni in bang dingin nang na mawhna thaman kei ka mawhna thaman si a hell a tung ding kim lai. Bang dingin Jesu eite tangah si mawk a, ei tua mawhna thaman sihna pan tunin suakta mawk i hiam cih leh lei pian ma Khazih sungah kitel khinte hi ve. Halleluiah. Thuciamna mite i manah suakta hi ve. Jesu ei tangah singlamteh tungah hong pai hi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciah Sia Thawng Kim la phuah, lei pian ma pek nangawnin kei hong tel. Tuate bang ei a, hong sak lai zo lua khawm zo ta ka hi ta tun. Siangtho hong guan a ta kelkel sisan pen vantung khuapi nuam hong lutpi ta. Isaac tungah Pasian kilang ta hi. Tua pen koi a hiam cih leh Piancil a lian 26 a neu 2 ah khai leh sim ni. Ama tungah Topa kilang a, Egypt ah paisuk kei inla, kong gen bangin leitangah, hih leitangah maw, hih leitangah teng in. Khai leh sim sawk lai ni. Piancil a lian 6 a neu 3. Hih leitangah tawlkhat om in, nang tawh kong om khawm dinga thupha kong pia ding hi. Tua laitaka pen Khanaan gam ahi zong a kima gamte ah kial nasia taka tung, bang hiam cih leh guah zu lo, an piang lo, singkung teng keu, gam kang, lei khauh lua, khai kipawi thei lo. Egypt ah an tam ahih ciang mite Egypt lal ziahziah ahi ve. Tua laitakin Isaac te innkuan zong kithawi ta uh ahi ve. Nek ding zong haksa ahih cianga. Tua leh Pasian Isaac bang gen, Isaac aw, Egypt ah pai ken. Hih tak mah om in. Bang hiam cih leh ken hong ompih ding hi, ci mawk hi. Kei bang Pasian ding hi leng, ken hong ompih ning cih sang Isaac a dinga a nuam zaw ding pen Egypt ah paisuk ken. Hih takah om in. Tuzanin guah deihtakin hong zusak ning in. Ning ciangin khai pawi in. Lopa khaite hoihsak mahmah dingin, mangpute, vaimimte, an tep deihtakin hong piangsak dingin. Hauhpi na hau lel ding hi. Ci leh a lawphuai. Paisuk ken, hih om lel in, ken hong ompih ding hi, ci mawk ahi ve. Khat veivei pen eite pen Pasian ompih sang a guahzu khawng a um zawte ahi ve. Pasian hong ompih hang bangmah piang kei teh, guahzu le khai kipawi thei inteh, ei a pen tua ahi ve. Pasian hong ompih hang ei an bukah an om kei teh, na mah sem leng an kine pan inteh, ei a pen tua ahi ve. A hiang na sem ken lumlum in a kici lo, a lumlumte an pia ken a ci ve. I gen nopna pen bang hiam cih leh Pasian hong ompihna pen na khempeuh sang hoih zaw ahi ve. Na khempeuh sang kician zaw ahi ve. En ve ua Kana mopawi ah lenggah lei dinga sum tawh leng ziahziah ve ua leh a mu hia? Mu lo. Pawi uk pan man ta hang ei a cih leh Topa Jesu amau lakah na mu ahih ciang nasemte kiangah hih belguk teng tui hong dim vo ci ziau. Tua ma ama zi va paipih na khat peuhpeuh hong sawl kha ngel in cin thu na mang un maw? Na hih nop kei uh leh lah bangmah piang lo ding. Thu na man uh leh na khat peuhpeuh hong hih ding. Tua ahih ciang a thadahte lak khawng na kisem lo, a um lote lak khawng na kisam lo, a thumangte le a umte le a tawzangte kiangah Topa na sem nuam bek. Halleluiah. Tui tawi, tui khai pah zehzeh gim. Tuate lengka tui piang lo tui ai. Hai tawh. Wah. Pawi uk pa va pia vo ci. Tui hai tawh. Topa i sungsak, pawi uk pa va pia vo. Lengka tui bang dingah a lim pen tun hawm pan cin lawmpang ding to hang ai ve. A lim lo teng hawm masa. Hong pai, hong pawi, hong ngawp a hong tung masate a lim kipia. Hong nungtun thalthal teng a lim lo teng kipia ding. No tua hong ngawp a hong tung masa teng a lim lo teng pia, hong nungtun thalthal teng a lim teng pia. A koici a pianna man thei kha lo. Bang hang thei kha diam, a Jesu tawh kikhawl lo ve. A pianna theite pen Jesu tawh kizomte bekin a pianna a thei ahi ve. Amen. I gen nopna ah tua pawi ah lengah tui a om nawn lo pen, hun setkan pai a lengah tui hong om kik pen Jesu om man ahi ve. Amen. Amen. Khut beng in tua Topa pahtawi ziahziah ding hi a. Ai se kaw pai suk ken, hong ompih ding hi ci hi. A zite a tate kia genin amau zong kithumang pah hi. Pasian in i nu hopih maw, i pa hopih maw? Kithumang cih pen innkuan a nak thupi mahmah hi. Thu kimang ngiat ding. Pate na, nute na, nang khat peuhpeuh hong cih leh aw hi lian ding, aw peuhmah cilzat lo ding. Pawlkhat ten kha khat sungah aw zong khat vei zong a ci lo om zen hi ve. Aw hong te dihtaka zang ve ua, thupha hong luang ding ve. Amen. Ei bel nek ding om leh aw, sep ding om leh pau lo cihte pawl. I ut khat om leh leng lian, i ut kei leh singbul bang lian. Thu kimang ding. Amen. Tua leh a innkuan a om in ah, Isaac in bangbang ahi zongin ah i om veve. I hih ding tuan zong om kei in ah i khaici teng hong lakhia vo cin. Guahzu lo lei kiukei. Vaimim hong tuh uh. Mangbu hong tuh uh. Tuh kei to le uh. Tu bang tuan kei lei keu luai cia. A vaimim tang khat nangawn vuk nading lei kito kuak zo lo. Mun khatkhat bangah vaimim dawk le lai cia nahte keu khat tawh sin. Tua bangah nidangah amau tengin a sep uh ciangah ni pumlum pen ekah lang bang ngei. Tun tua pen amau innkuan teng le nasem pawlkhat tawh a sep mawh pen ni khatah ekah nganga zo mawh. Bang hang? Pasian sawl hi mawk hi ve. Pasian ngompih ning ci mawk hi ciah a seppih khat om hi ta hi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangah tua hong man ta uh inah a theite a mukhate bangin hih penglamte innkuan hai na si uh e mataw. Hih leikeu lakah tu hang vasa na top kei le muat le keu po lo dih lo maw a kici a. Pho inah sui ne lelleu hampha zaw dih ven. A kiko kei penglam innkuan a ci a mite ciahmuih a bawl innkuante hi ve. Guahzu lo pi a khai pawi. Kal khat kal nih khitteh lei kimu nawn lo, zan khat thu a khang kei mawk inah. A tua singnote zong a kheldan sun sung pen a ngei a min zan khat muh lo kal teng a khang ahi. Na thupate pen na ngaihsut lo kal sungah na khang ding, a thupa na ngaihsut sut le amah khang lo ding. Na Pasian ngaihsut, na ngaihsut kal, na ngaihsut lo kal teng amah na khang ding ahi ve. Amau lup kal a tok teng na khang to in. Kal khat sungah vaimim bang pen kawng tantan pha. Muh tawp hi maw, dum zihziah. Umte pen nidangah nih le thum tul li le nga um tawi zihziah. Mangbute vui zihziah muh tawpah. A nih la sa kei, a yaite dum kei. Lamdang kisa Egypt a tung khitte bang Isaac te kiang nasep sia vang le ciah kik uh ahi ve. Hong ciah kik uh inah na kisem ziahziah na hiah. En vo hiah hiah nuai ah. Bangci, Piancil lian 12 neu 12 sim ning. Isaac in tua leitangah khai tuh a, tua kum mahin a zah 100 lai hi. A neu 13, a neihsa kibehlap ahih manin a hau mahmah, a hau mahmah khat a suak hi. Khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Tua hi ciang tuni a kipan guah um kei ni, Pasian um ni. Khuahunte um kei ni, a bawlpa um ni. Khuahunte pan lamen kei ni, a bawlpa kiang pan lamen ni. Keima huhna koi pan hong pai ding hiam, mual tung lam ka en to hi. Keima huhna Zion mual Topa kiang pan hong pai hi. ငါ့ကိုမှ စခြင်းအကြောင်းတည်း။ ပေါ်ထွက်ရသော တောင်ကြီးတို့၊ ငါမျှော်ကြည့်။ ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးကို ဖန်ဆင်းတော်မူသော ထာဝရဘုရားထံတော်မှ။ Van le lei a bawlpa kiang pan keima huhna hong pai hi. Pasian kiang pan na lamet ngiat nak leh nang pen thuciam na mi na hihna teci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih cianga tua Isaac Pasian inah thu khat hong gen leuleu ei tun. Isaac pen thuciamna mi ahih ciang guah tawh kisai lo. Isaac pen thuciamna mi ahih ciang khuahun hoih tawh kisai lo. Pasian ompih piangsak hi ziau hi. Tute keelte bang pen lopa om lopi khah, na zingsang nai 9 khah, nitak nai 4 a buk ka koih kik. A gil vahsa ciah kei maw. A nek ding lopa lom lo, khah pong in, upna tawh khah, upna tawh buk ah nitak nai 4 khum kik. A gil vah kei. A nawi bang pen thuat zaw hi lai ve. Amen. Topa hoih luate thum vei, khat nih thum. Topa hoih luate. Topa hoih luate. Topa hoih luate. Halleluiah. Tua Isaac pen tun bang Pasian bang hopih kik hiam? Sim ni. Topa in ama kiangah, na gil sungah mi nam nih om a, nang sung pan a suak mihing nihte kikhen ding hi. Khat pen a khat sangin hat zaw ding a, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi, a ci hi. Tun Isaac i zi Rebekah nau nei ding thu Pasian kiang pan thuciamna hong pai ta. Gil sungah a peng nih om ding hi ci. A peng nih om ding a ci. A u sangin a nau hat zaw ding hi ci. A u in a nau i na sem ding hi ci. Gila a suak nai lo khat pen a u a nau ci bang om dia. Hih a u hi a nau hi cia tala lai a kiat dia. A peng hi ven. A u zaw a om dia hih sungah. U zaw i cih pen a bangte u zaw kici. A suak masa pen. A nau zaw pen a suak nunung. Hih gil sungah om pen a u zaw a nau zaw cih bang genkhol thei om dia. Om lo. A hiang Pasian in a u in bang ci a nau na sem ding hi. A nau pen a u sang lian zaw ding hi cih pai mawk kai ve. Tua ciangah hih a sunga tegel pen a tala a san kizut pen a u hi a, a vom kizut pen a nau hi ci bang a om hi lo. A kibang mi tuak hi phot ahi ve, nih ahi ve. A hiang Pasian i kamsanna pen lut khin ta ahi ve. Gil sungah mi nam nih om ding hi. Tua mahmah zong lamdang ta ahi ve. Khai leh Zomite tapeng nei om om lo. Um hi. A nih hong suah leh a nih a Zomi ahi ve. A hiang tua gen dan pen khat Japan khat Kala. Tua na nei ve mi nam nih. Tu nang zong hiah nupite no deih lo pen inah hong gai dingin a peng bang thum hong hi ding. Khat Kala, khat Sen, khat pen Africa te. Tua thum suak ial lo le bang ci ding. Om thei lo e. Ei a tu dia tua dan ahi ve, gil sungah mi nam nih om a ci maw. Cihnopna khat pen ci le sa, khat pen kamciam hi. Tua nih om gige mawk ahi ve. A hiang koi zaw cih pen a gil sawm laitak kithei lo. Ahi zongah a u zaw in a nau zaw na sem ding hi cih gen ahih ciangah hong pusuak khia masa penpen a u ahi ve. Tua leh kua hong pusuak masa ding? Hong pusuak masa ding pen kua? A u pen hong pusuak masa ding maw? Hi lo e, a pusuak masa pen a u hi bek ahi ve. A u pen hong pusuak masa ding ci bang lo. Khai gen vua leh a kua pusuak masa ding? Ha? Ha? A u pen hi lo, amah a suah ci, a suak masa pen a u hi bek inah, a u pen suak masa ding ci bang lo. A sungate kibang. Tua leh kua suak masa ding? Ha? Ha? Za pha lo ken bang e? A nasep ding pa suak masa ding. Hih pen a nasep ding pa hi ci a kiciamteh maw leh? Kiciamteh lo hi zel. Tua kua suak masa ding? Kua hong paikhia masa ding? Mi nih khualzin ci ni. Tua nih khual a zin pen gamla mahmah gamtha khat ah pai ahi ve. A zin ngei khat leh a zin ngei lo khat hong paikhawm leh paina peuhpeuh a kua hong masa ding? A zin ngei pa hong masa ding ahi ve. Tua hi ciang tu hih nih tegel pen kua hong masa ding? Amah le amah kimuang pen mang paikhia masa ding ahi ve. Ahi a. Tua khit tak ciangah khat peuhpeuh nungzuih lo a, a kingampha lo pen a nung hong pai thalthal ding ahi ve. Tua hi ciangah amah le amah kimuangte pen hamsiatna thuak ding a, Pasian a muangte thupha ngah ding hi a ci ve. Amen. Tua hi ciang amah le amah a kimuang ngiat, ama thatang a suang ngiat, Ama pilna suang ngiat, ama hatna suang ngiat, a neihsa suang ngiat, ama i u le nau a beh phung a suang ngiat pen hong paikhia masa ding ahi ve. A nungah khat peuhpeuh nungah zui leng ka pai nopna tung pan ning a ci pen a nungah hong pai ding ahi ve. Tua a nungah pai pen nangawn in a kikhahsuah ding lau a, a khe tul len sang zui ahi ve. Israel bang pai leu cin, Israel ka pai uh a, luko theih lo. Ka makaiten Kawlgam a puaisaten Egypt tun lian takteh a zingsangte lukhu hong hawm. Bang ding ahi a lukhu khu ngei keng cih leh, hi lo. Mi pen tam lua mahmah i ciah kimansuah dingin ei lukhu hi a san iuiau pen, hi lukhu san teng ei a phoih cih dan a kiciamteh zia lukhu kikhu ngiat. Midangte zong lukhu san khu tawh ai kei leh ngawh khau a san ok tawh a kang ok tawh hi takah cih dan a mi a kiciam, mi kiphu zuahzuai ve Israel gamah. Leitung mun tuamtuam pana a pai miaimiai ahi ve. Kitan si ziziat. Tua Topa Jesu suahna bang lianah Bethlehem ah pai ding ta pen ei mai-ah pen a phoih a sawm bang a om zihzen. Amau khat le khat kitheih nadinga kiciaptehna om ahi ve. Tua danah a tua dana Israel gam i pai ciang mah tua dan tawh a kihi hi na. Tua hi kimansuah kha le tua tawh en. Tua hi ciang Jacob bang pen kimuang lo lua kisa. Pawlkhat in bel kitawngin a kilaisa, kilaisa ang pusuak uh hi ci zezen in tua bel cian pianin tua bel nute zong ana huai in tua lam gen kei zon in a man khak ding lau ai cia amah le amah kimuang khat mah zong muanhuai ciangna khat om thei ding aih teh cih dan khat tawh a khetul lensang pusuak a gam man khak ding lau a maw khetul lensang ko pen a zin khawm mah hi ung unau hi ung khen kei un cih dan khat tawh khat peuhpeuh muang lo a amah le amah hi a kisa lo khat in a nungah khetul lensang zui. A u pen Esau kici a, a nau pen Jacob kici hi ci a min hong pai pan ahi ve. Tua hi ciangah amah le amah kimuang i cih pen ci le sa hi in Topa a muang i cih pen Pasian kamciamna tawh kisai mi ahihna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah Jeremiah lian 17 a neu 7 ah ei lai in bel lot ngak keng inah ထာဝရဘုရားကို ကိုးစားသောသူ ထာဝရဘုရားကို မိမိကိုးစားရာအကြောင်း ဖြစ်စေသောသူသည် Pasian a muang mi, Pasian pen ama muan ahi ngiatsak mi in thupha ngah ahi hi ci ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Hiah khat pen a khat sangin hat zaw dinga a ci ve. Khat pen a khat sang hat zaw ding a cihte a u a nau om nai lo ve maw? A iang a u in a nau zaw na sem ding a cihte a suak masa pen a u in a nununga suak pen na pen a suak masa pen sem ding hi a cihte a suak masa pen amah le amah kimuang le lang paikhia masa a na hi mawk ahi tak cianga tua pen amah le amah ama tha suang ama theihna a suang cihna ahi ve. Tuate pen Pasian makaihna sungah om kha lo ahi ve. Tuate pen ci le sa deihna ahi ve. Tua pen Pasian i program, Pasian i ngimna, Pasian i gelna lanciang hi lo ahi ve. Tua hi tak cianga a pa a thupha ngah nang a pa nek ding sa nangawn pen a omsa hi lo hi. Gamlaka kei saben siam leling kap khata tuk lianlian hi a tai lai zong ka kap khah zong khahsuah nai keng ci tawh gamlaka sabeng a va pai lo hi a. A thatang suang ngiate hong tun ma a omsa khat a zang ziau khatin na zial mang khin e. I thatang suang kei ni, Calvary a mansa pen la ziau ni ci thu ahi ve. Amen a ci ziahziahte sua gupna tung ta hen. Gupna tawh kipawl khanlawhna, gupna tawh kipawl hauhna, gupna tawh kipawl cidamna, gupna tawh kipawl khansauna, gupna bukim Topa na inn sungah tung ta hen. Halleluiah, halleluiah. Topa aw lungdam lua ing thum vei khat nih thum. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Khai le ena sim dih ni leh a suak masa pen Topa in a min Esau phuak hi. A nihna a nau zaw hong suakin a min Jacob kiphuak hi. Hi takah Paunak Lai Siangtho sungah bang gen hiam cihleh ei le ei kimuanna haina hi a ci ei. Pasian bel a haite tawh kikhawl nuam lo ahi ve. No zong tua nap khawng nitin a ne kawmkawm khat tawh zi na paikhawm nuam dih uh hia? Ai ci khat tawh mawtaw tung na tuangkhawm nuam dih uh hia? Ha? Peuh a nik peuh hong suah ai kei leh a puan peuh hong suah bawli khawng kai to khat tawh na kikhawl nuam dih uh hia? Ta lampi laizang khong a khe khong hi cih pong dih na. Dih, dih. Ai lo teng hong kawhna ciang a mun khat tung a ci a tuam pian khat hong hi ci langlang pong dih. Tua bang dan khat tawh na kikhawl nuam diam? Kingah lo, Pasian pen a haite tawh kikhawl nuam lo. A hai i cihte Pasian a hai pen kuate a hai ci? Gen dih vo, Pasian a hai i cihte kuate? Ei le ei kimuangte hi mawk ahi ve. Tua hi ciah Jeremiah liau 70 neu 7 ah, Topa muangin amah a bel min thupha a ngah hi ci ahi ve. Halleluiah. Thungana. Oh, rama da ba da ba da ba da ba. Pasian thuciamna a ngah Jacob. Esau pen Pasian thuciamna a ngah lo maw? I nai a cing ta ia. Khawl ta maw? Oh. Ha? He, khawl ni ei le maw? Topa na khat ciat thupha hong pia ta hen.